fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to Delivery FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakandre ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Agosto 26, tuiga 2025. Sa gihapon, ini malagad mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalagkuhan karon nga mga balita, Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, lakip na ang Barangay Alalasan Council, ginatun-an pa ang mga tika nga himuon sa mga pumuluyo nga nagahimo parkingan sa dalan. Ini kasunod man sa pagpalabot sa concern sa pila ka mga residente nga natukiban lamang banwasang nagluntad na iya ang sunog. O di magamo sini ang mentalidad sa mga Ilonggo nga kung hindi paglukpan, hindi magkinaran-karan, di mabutang lamang kita sini permisa alang-alang, mabutang lamang ini sa risgong aton sini nga kabuhi. Sa dugang pa nga mga balita, isa patay sa pilason sa bahin sa Philippine Army sa nagluntad sining inkwentro sa Banwasang Tapas, Provinsya sang Capiz. Sa iban pa nga mga talupang doon kag mga mainit sining balita, ang Comprehensive Sexuality Education sa Department of Education 6 tuyo nga makasabat sa kaso sa teenage pregnancy. Inaistoryahan sa karon sa bilog siniiyang pungsod Pilipinas ining gulpihada lang nga mando nga pag-relieve sa kay General Nicolas Torre bilang Chief PNP sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo ihanang madalom sini nga rason sa pagpa-relieve sa kay PNP Chief Torre or former PNP Chief Nicolas Torre. Istoryahan ta na karon kay may power play gid man bala nga natabo sa likod sang pagsipa sa pwesto sang isa ka graduate sang Philippine National Police Academy nga labing una nga nagpungko bilang Chief PNP. May duway ni siya ka deputy mo sa aton sining iya nga mga kabumbo. Ti karon ang isa sa mga deputy niya nga iyaman sini gani nga mando nga i-reshuffle. Amo karon ang nagbulo sa iya bilang Chief PNP. Kag ang isa sa aton sini nga mga kabumbo, isa diri mo si General Bernard Banak sa aton sini nga mga kauturan. May nalapakan bala nga dugi si PNP Chief Torre. Bangod man nga ti may pipila diri ka mga opinyon katulad ng lamang ni former PNP Chief and now Senator Panpiloping Lacson nga daw kasubong iya kuno banwa nga naggalapaw na sa latid si PNP Chief Torre sa iya sini iya nga mga mando. Tilang taon naton ini karon banwa sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad istoryahan da ang mga punto sa likod sang rason sa posible nga pag-relieve sa kay PNP Chief General Torre or former PNP Chief Torre sa aton sini nga mga kauturan. Aton man sini karon iya nga hibaloon ang latest sining mga impormasyon man natuhoy sa sining food poisoning sa Banwasang Balasan na Iloilo. Ining isa ka isda bla, ining bansa o kung mas kilala bilang barakuda. Di pila sini mga nakakaon kaga nagkabatsyag sa temporaryo sini nga pagkaparalisa sang ila sini nga lawas bangod iya sa hilo or toxin
Nga ti posible ginatudlo dire sa ginkaon man iya sa nga nasambitan sining isda nga isa ka butiti. Ang ining butiti ti makahililo ining sahi man iya sa nga isda sa aton sining nga mga kabumbo nga papananglitan. Hindi ikaw iya makahibalo nga maglimpyo sini kung imo iya nga lutoon. Sus Maria kagusep ti among ginanghambal nga food poison ikaw sa aton sini nga mga kauturan. Ti isa karon sa mga rason ginatudlo diri banwa amo ang pagkakontaminar man sang isda nga bansaw kon barakuda sining kinaon niya nga butiti. Naglatom sa iya sining nga lawas ti ginpisar nga ginpabukalan or ginluto sang mga nakakaon sini. Sa gihapon nakabatsyag sila sang hindi maayo sa ila sini nga bahin karon sang ikayong lawas. Ang dugang nga mga detalye, mga dalakuan sini nga mga balita kang impormasyon aton sini nga balikan sa baray nga pagpalayag sa bumuwaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network yung kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyong balay, pero hindi gid maghigda sa inyong Ang karere sa Bombo Radio pagkatuon. Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ika-26 sa buwan ng Agosto taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, Police Lieutenant General Melencio Nartates susunod na magiging chief ng Philippine National Police. Senator Lacson naman naniniwalang lumagpas sa kapangyarihan ang natanggal na 4-star general si General Torre. Si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste naman formal nang nagsampa ng kaso laban sa district engineer na nagtangkang manuhol sa kanya. Inirekomenda ring maging state witness ang naturang engineer. Sa ating weather update, abangan mamayang low pressure area sa silangan ng Bicol Region, lalo pang lumapit sa kalupaan ng bansa. 17 rehiyon naman sa Pilipinas nahaharap sa banta ng pagbaha ngayong araw. Panibagong rocket launch ng China ibinabala dahil posibleng bumagsak ang debris nito malapit sa katubigan ng Basilan at Tubataha Reef sa Palawan. Sa sports, balita abangan mamaya si Alex Ayala, makakatanggap na ng guaranteed prize na 8.7 million pesos sa kanyang unang panalo sa US Open. Ulat naman po mula sa lalawigan, mahigit 20 residente sa May Balasan, Iloilo, biktima umano ng food poisoning dahil sa kinaing isda. At live nationwide via satellite, naritong detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya na si Police Lieutenant General Melencio Nartates ang susunod na chief ng Philippine National Police. Kapalit itong si Police General Nicolas Torre III na tinanggal sa pwesto. Kaninang umaga nga nang kinumpirma ng Malacanang ang tuluyang pagtanggal kay General Torre batay sa memorandum nitong si Executive Secretary Lucas Bersamin. Yan po'y inisyu o may petsa Lunes, Agosto 25. Nakasaad sa liham ang agarang utos kay General Torre na relieve na siya sa pwesto effective immediately. Hindi naman binanggit ni Bersamin ang dahilan ng pagsibak kay Torre. Kung maalala mga kabumbo, noon pong Hunyo 2, nanumpa itong si General Torre bilang 31st Chief ng Philippine National Police sa Campo Crame sa may Quezon City sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Si General Torre ay nagsilbi bilang hepe ng pulisya sa lalawigan ng Samar, Quezon City at maging sa Davao Region. Sa huling posisyon, pinamunuan niya ang operasyon ng pulisya upang ipatupad ang arrest warrant laban kay Pastor Apollo Kibuloy,
ang pinuno ng Kingdom of Jesus Christ na kinasuhan ng human trafficking at iba pang patong-patong na kaso. Noong Marso ng taong kasalukuyan, bilang hepe ng Criminal Investigation and Detection Group, inaresto ni General Torre si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte batay sa arrest warrant na inilabas ng International Criminal Court para yan sa umano'y crimes against humanity. Update po tayo mga kabombo, kaugnay pa rin po sa naturang usapin. Wala pa raw kong pahayag na inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. yung rekomendasyon na itong si Police Lieutenant General Nartates, ang incoming chief ng Philippine National Police, kapalit yan ni General Torre. Si Pangulong Marcos pinangunahan din ang opening ceremony ng Manila Tech Summit 2025. May mga live update po dyan si Bombo Annalise Soberano. Bombo Genesis, bagamat hindi nga walang kumpirmasyon mula sa Malacanang na inaprubahan ni Pangulong Marcos ang rekomendasyon na italaga bilang PNP chief itong si Lieutenant General Melencio Nartates, pero formal nang nag-assume ngayon bilang officer in charge ng Philippine National Police itong si Police Lieutenant General Melencio Nartates, kapalit ni dating PNP chief General Nicolas Torre. Hindi dumalo sa turnover ceremony ngayong si Torre na pinangunahan ni Secretary John V. Remulla dyan sa Campo Crame. Pero nilinaw naman ni Secretary Remulla na hindi nirekomenda ng Department of Interior and Local Government ang pag-relieve kay Torre sa kanyang pwesto. Gayunpaman, inamin ni Remulla na kinukonsidera ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bigyan ng pwesto sa gobyerno itong si General Torre. Nilinaw din ni Secretary Remulla walang nilabag na batas itong si PNP Chief Torre. Wala ding bahid politika ang pag-relieve sa kanya sa pwesto. Subalit inihayag ni Remulla na difficult and necessary ang naging desisyon ni Pangulong Marcos na i-relieve sa pwesto si Torre, na layon umano na ipagpatuloy ang agenda for prosperity ng Pangulo. Sa press con, tinanong si Secretary Remulla kung ano ang dahilan. Sinabi niya na isa sa mga konsiderasyon ay ang hindi umano pagsunod ni Torre sa resolution na inilabas ng National Police Commission na i-recall ang ipinatupad nitong reshuffle. Kabilang na nga ang pag-alis niya sa pwesto sa number 2 man ng pambansang pulisya, itong si Lieutenant General Melencio Nartates. Gayunpaman, bagamat may bagong officer in charge na ang pambansang pulisya, sinabi ni Secretary Remulla, dalawa ang option ngayon ni General Torre. Ito ay kung manatili siya sa pwesto o magretiro na lamang siya, optional retirement. Gayunpaman, sinabi niya kasi ang 4-star general ay ibinigay nga kay General Torre. Sinabi naman ni Remulla na ito ay pag-uusapan, tatalakayin ng National Police Commission kung ano ang gagawin dahil ang uupong PNP chief ay dapat 4-star general. Inihayag pa ni Remulla na 5 beses niya tinawagan kagabi si General Torre, subalit hindi siya sinagot nito. Pagtiyak naman ng kalihim na duly informed si General Torre hinggil sa naging desisyon ng Pangulo. Sa ngayon ay si General Nartates naman ang ngayon ang officer in charge. Tiniyak naman ni Nartates na gagampanin niya ang kanyang tungkulin bilang officer in charge ng pambansang pulisya. Si General Nartates ay miyembro ng Philippine Military Academy Class of 1992 o Tanglao Diwa Class. Naging NCRPO chief si Nartates noong June 2023 hanggang October 9, 2024 at itinilaga bilang Deputy Chief for Administration sa PNP. So ito yung ikalawang pinakamataas na posisyon sa PNP. Pero nitong buwan lamang siya ay nirelieve at pinalitan siya ni Lieutenant General Bernard Manac na itinalaga bilang Area Police Command sa Western Mindanao na sumasaklaw nga sa Zamboanga Peninsula. Itong si Lieutenant General Bernard Manac at si General Nartates ay kapwa miyembro o magmista at miyembro ng PMA Class 1992. Samantala, sa ibang balita naman, Bombo Genesis, nasa 17 million Philippine
Pilipino ang makikinabang sa mas mabilis na internet access pagdating ng 2028. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Manila Tech Summit 2025 sa gitna ng anyay pamumuhunan ng pamahalaan sa National Fiber Backbone. Iginiit ng Pangulo ang kahalagahan ng digital technology sa pagpapabuti ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Ayon pa sa punong ehekutibo, nakatulong ng malaki ang pagiging malikhain at malalakas na inobasyon ng mga Pilipino sa pagpapatuloy ng ekonomiya sa kabila ng krisis. Ibinida rin ng Pangulo ang higit kalahati ng payment transactions noong 2024 ay ginawa sa pamamagitan ng digital platforms. Pakinggan natin ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. To the growing problem of online gambling, which preys on our people's vulnerabilities. We are addressing this through initial measures such as suspending the in-app gambling access in mobile payment apps and websites. This way, we can help protect our citizens and preserve the integrity of our financial system. All of these efforts place technological innovation at the center of our governance. We aim to provide a government where technology is optimized to improve service delivery, efficiency, and transparency. We envision a Philippines where every Filipino can reach their full potential and where Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, inihayag naman ni Senator Panfilo Ping Lacson na lumampas sa kapangyarihan si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III nang hindi nito ipadaan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang desisyon na alisin si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. bilang Deputy Chief for Administration o Second in Command. Ayon kay Senator Lacson, ang pagtatalaga at pagbibitiw sa mga miyembro ng Philippine National Police Command Group, Deputy for Administration, Deputy for Operations at Chief of Directorial Staff ay dapat na aprobado ng Pangulo o ng dating official chairman ng National Police Commission o NAPOLCOM at ng kalihim ng Department of the Interior and Local Government. Gayunpaman, iginit naman ni Senator Lacson na ang pag-alis kay General Torre bilang hepe ng pambansang pulisya ay nakasalalay lamang sa kapasyahan ng Pangulong Marcos. Tiniyak naman ng senador na mananatiling matatag ang moral ng pambansang pulisya kahit pa nasibak si Torre bilang hepe. Ayon sa senador, natural lamang na may mga opisyal at tauhan ng pambansang pulisya na malapit kay General Torre ang makakaramdam ng pagkakadismaya. Gayunpaman ay giniit ng senador na ang mga miyembro ng organisasyon ay sinanay bilang mga profesional na handang sumunod sa anumang legal na utos mula sa nakatataas na otoridad. Ang mahalaga ngayon anya ay magkakaroon ng maayos na transition at transfer of command and authority upang hindi maapektuhan ang pangunahing misyon ng Philippine National Police. Gayon din ang pagpapanatili ng kapayapaan at kayusan para sa kapakinabangan na rin ng taong bayan na kanilang sinumpaang silbihan at protektahan. Samantala sa iba pang mga updates mga kabombo at magkakasana rin ng itong Bureau of Internal Revenue ng tax fraud investigation dun sa mga contractor na sangkot sa maanumalyang flood control project na tinukoy nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa isang statement nitong Martes, Agosto 26, sinabi ho nitong si Commissioner Romeo Lumagi Jr. ng Bureau of Internal Revenue na magsasagawa sila ng audit sa tax return at mga tax payment ng naturang mga entity. Inatasan din ang mga opisina ho ng naturang kawanihan na maigting na bantayan ang mga developments sa investigasyon ng Pangulo at magsagawa ng parallel audit sa mga dawit na contractor. Sa kalimanan niyang may mga contractor na underpaid o umiiwas sa pagbabayad ng buwis, hindi sila iisuhan ng Bureau ng updated tax clearance at madidiskwalipika ang contractor mula sa pakikilahok sa procurement ng gobyerno sa hinaharap at suspindihin ang kanilang mga kontrata sa pamahalaan. Ang naturang direktiba ay alinsunod pa rin sa Revenue Regulation No. 17/2024 na nagmamandato sa mga contractor ng gobyerno na dapat magkaroon muna ng updated tax clearance mula sa Bureau of Internal Revenue bago ang final settlement ng anumang kontrata sa gobyerno.
Iginit pa ng opisyal na sisiguraduhin ng Bureau na magbabayad o nagbabayad ho ng tamang buwis ang lahat ng contractor sa bansa. Hindi rin niya katanggap-tanggap na kumikita sila mula sa milyong-milyong pinupunduhan ng buwis nitong mga Pilipino at negosyo, subalit hindi sila nagbabayad ng tamang buwis. Pagdating naman sa napaulat na GOS Flood Control Project, sakali pong makumpirmang wala talagang mga proyekto, mag-i-issue ang Bureau of Internal Revenue ng Deficiency Tax Assessment laban sa mga sangkot na kontraktor. Abangan humamaya, tinusubukan po nating makaugnayan mga kabombo ang bago pong pinuno ng Philippine National Police, si General Nartates. Kaugnay pa rin po dito sa pagkakatalaga ho niya bilang pinuno ng pambansang pulisya ng Pilipinas. Abangan ho yan mamaya. Sa iba ho tayo mga development mga kabombo, minungkahin itong si Representative Leandro Leviste na gawing state witness ang inarastong district engineer sa probinsya ng Batangas. Ang naturang engineer ang nahuli dahil sa umunoy tangkanyang panunuhol kay Congressman Leviste upang hindi na punahin ng kongresista ang ilang mga flood control infrastructure na itinayo sa kanyang lugar. Sa isang panayam, sinabi ni Leviste na posibleng makatulong pa ang district engineer na ibunyag ang kanyang mga nalalaman ukol sa mga sistema ng corruption na nangyayari sa loob ng Department of Public Works and Highways. Ibinunyag ng mababatas na ang 3.1 million pesos na cash na ginamit sa tangkang panunuhol sa kanya ay hindi galing sa district engineer, kundi nagmula daw ito sa contractor. Ang naturang contractor ang nakapagbulsa umano sa kontrata para sa ilang flood control project sa lalawigan ng Batangas. Maari anyang marami pang impormasyon ang maaring masabi o ilabas ng district engineer kung sakaling gawin siyang state witness laban yan sa mga flood control infrastructure na kinakabitan ng anomalya. Nilinaw naman ni Police Regional Office Calabarzon, Regional Director, Police Brigadier General Jack Wanki, na walang nangyaring entrapment operations laban kay Department of Public Works and Highways Batangas 1st District Engineer Abelardo Calalo. Ang naturang inhenyero ang umano'y nagtangkang manuhol kay Representative Leandro Ligarda Leviste. Ayon kay General Wanki, hindi entrapment operation ang nangyari at sa halip ay nahuli ang district engineer sa aktong nagbibigay ng pera sa kongresista matapos siyang bumisita sa opisina ng mambabatas. Anya unang tumawag si Leviste sa lokal na pulisya ng Batangas nang maramdaman niyang sinusuhulan na umano siya ng Department of Public Works and Highways Engineer at agad namang rumisponde ang lokal na pulisya. Nang dumating ang kapulisan sa opisina ng kongresista, dito na nadatnan umano nila si Engineer Calalo na naroon kasamang umano'y bribe money o suhol na pera. Ayon kay Wanki, walang kasama si Calalo noong nangyari ang operasyon habang dala-dala niya ang isang bag na umano'y naglalaman ng bribe money. Batayan niya sa naunang salaysay ng mga rumisponding pulis, nadatnan mismo ang engineer sa loob ng opisina ng kongresista dahil sa mabilis na pagresponde ng kapulisan. Mabilisaan niya nilang tinungo ang opisina ng kongresista at doon naaktuhan ang pangyayari. Sa iba pang mga updates, tiniyak nitong si Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno ang agarang pagtutok sa koleksyon ng mga luxury cars ng pamilya Diskaya. Ayon kay Nepomuceno, dahil nabuksan at nalantad na sa publiko ang mga ito, agad anyang titignan ng Bureau of Customs kung paano nakapasok sa Pilipinas at tuluyang napunta sa pag-aari ng pamilya Diskaya ang mga naturang sasakyan. Paliwanag ng opisyal, may kapangyarihan ng Bureau of Customs na mag-imbestiga sa mga sasakyan, lalo na at ang mga ito ay imported luxury car para masigurong dumaan ang mga ito sa tamang importation process. Bahagi rin ito ng tungkulin ng Bureau of Customs para masigurong lahat ng duties at mga tax na dapat bayaran ay nababayaran. Paliwanag pa ng opisyal, kung ang mga naturang sasakyan ay nasa ilalim ng isang commercial establishment at mga commercial na bodega, maaari siyang agad maglabas ng letter of authority para magsagawa ng inspection. Pero kung ang mga ito ay nasa isang bahay o nasa ilalim ng residential area, kakailanganin na niyang mag-apply para sa isang court order. Unang nabunyag ang napakaraming luxury cars ng mag-asawang Curly at Sara Diskaya na binili pa sa ibang bansa tulad yan ng Estados Unidos. Ang naturang pamilya ay nagmamay-ari umano sa 15 top contractor sa Pilipinas na pinangalanan dati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang pahayag naman ng Bureau of Customs Commissioner ay sa gitna ng congressional hearing laban sa umano'y mga maanumalyang flood control project na kinasasangkutan ng ilang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, ilan pang mga government officials at maging ng mga contractor.
Mamaya ang tabayanan po dahil si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste formal na nga pong nagsampa ng kaso laban doon sa District Engineer na nagtangkang manuhol sa kanya. Ang tabayanan po ang kabuuan ng balitang yan samantala sa iba po munang mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating hong weather update mga kabombo at abiso po para ho sa mga kababayan po nating may binabalak kong o may plano hong lumabas ho ngayon pong araw, lalo pa pong lumapit sa kalupaan ng bansa ang low pressure area na namataan sa karagatang sakop po ng Siruma dyan sa probinsya ng Camarines Sur. Kanina pong umaga, namataan po ito sa karagatan na sakop naman ng Camarines Norte, ngunit bahagya itong umangat at lumapit sa kalupaan. Ayon po sa Weather Bureau, nagpapaulan ng naturang sama ng panahon sa ilang probinsya na kinabibilangan po ng Quezon Province, dyan sa probinsya ng Cagayan, Isabela, Aurora, Nueva Vizcaya o Nueva Ecija, Bulacan, Laguna, Rizal Province, Camarines Norte at maging dyan sa mismong Camarines Sur kung saan po natagpuan ang naturang low pressure area. Ang mga naturang probinsya ay nasa makakaranas ng mula sa 50 o 50 hanggang 200 na milimetro ho ng tubig ulan. Inalalakas din ng low pressure area ang presensya ng southwest monsoon. Nagpapaulan sa ilang bahagi po ng Pilipinas. Kinabibilangan ito ng Palawan, Occidental Mindoro, Antique o probinsya ng Antique. Maaaring pong maranasan ng 50 hanggang 100 na milimetro ho ng tubig ulan sa mga naturang probinsya. Naka-alerto po ngayon ang mga otoridad sa may barangay Haibanga, Lobo, Batangas matapos ang malakas na daloy ng tubig mula sa ilog na nagdulot po ng pag-overflow o pag-apaw sa kalsada. Ayon sa ulat, maraming motorista ang naapektuhan ng insidente. Partikular na po dyan sa may bahagi ng kalsadang tinamaan ng rumaragas ang tubig. Dahil sa ilang araw na tuloy-tuloy na pag-ulan, saturated na ang lupa sa lugar, dahilan upang paigtingin pa ang pagbabantay ng mga lokal na opisyal. Inalerto na rin po ang mga residente upang maiwasan ang posibleng panganib sa mga susunod pang araw. Wala namang naitalang nasawi o nasugatan at nawawala sa naturang pangyayari. Nakastandby na rin po ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office para sa anumang biglaang pangyayari. Patuloy rin ang monitoring sa level ng tubig sa may ilog at mga kritikal na bahagi ng kalsada. Nagpaalala naman po ang otoridad sa publiko na maging mapagmatsyag at iwasan ang pagbiyahe sa mga nabanggit po na lugar na may mataas na panganib ng pagbaha. Sa kaugnay pa rin pong development mga kabombo, naglabas naman ng General Flood Advisories ang State Weather Bureau para ho sa 17 rehiyon dito sa Pilipinas ngayon pong araw na ito. Ito ay dahil sa malawakang pagulan sa halos lahat po ng bahagi ng Pilipinas, dulot pa rin po ng low pressure area sa silangang bahagi po ng Camarines Sur, at itong southwest monsoon na nakakapekto naman dyan sa may kanlurang bahagi ng Luzon hanggang sa bahagi ng Visayas at hilagang bahagi ng Mindanao. Kung susuriin po sa advisory ng Weather Bureau mga kabombo, buong Pilipinas ang nahaharap po sa banta ng pagbaha, ngunit may ilang probinsya lamang ang hindi po kasali dahil sa tanging mahihinang pagulan lamang ang posible po nilang mararanasan. Ipinapayo ng Weather Bureau sa mga residente sa mababang komunidad na bantayan ang sitwasyon sa mga kailugan at mga tributaryo ng mga ito dahil sa posibleng pag-apaw ng tubig. Nanatili rin ang banta ng mga landslide o pag-uupo ng lupa sa mga bulubunduging lugar na matagal nang nahaharap sa mga serye ng pagulan. Pinapabantayan din ng Weather Bureau ang posibilidad ng flash flood sa mga mabababang lugar dahil yan sa malawakang pagulan. Kabilang po dito ang mga sumusunod na rehiyon. Dito sa National Capital Region, dyan po sa may Cordillera Administrative Region, kasama rin po dito ang Ilocos Region o dyan po sa may Region 1, Region 2 o Cagayan Valley, Region 3 o Central Luzon, Region 4A o dyan po sa may Calabar Zone, ang Mimaropa Region o dyan po sa may Region 4B. Kasama rin po dito ang Region 5 o Bicol Region, ang Region 6 o Western Visayas, Region 7 o Central Visayas, Region 8 o Eastern Visayas, ang Region 9 o dyan po sa may Zamboanga Peninsula, Region 10 o Northern Mindanao, Region 11 o dyan po sa may Davao Region at maging ang iba pang mga rehiyon sa Mindanao tulad po ng Region 12 o Soc-Sargen Region, Region 13 o dyan po sa may Caraga at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report mula dyan sa Department of Information and Communications Technology. Ipinagmalaki po ng ahensya ang planong abot kayang internet, hatid po ng Konektadong Pinoy Act. Mga pampublikong eskwelahan sa bansa, target po na malagyan na ng internet sa pagtatapos ng taon. Kaugnayan, kumuha po tayo ng kabuang detalye mula kay Bombo Grant Hilario.
Ipinagmalaki ng Department of Information and Communications Technology ang planong abot kayang internet na hatid sa bago at naging ganap na batas na Konektadong Pinoy. Ayon sa kagawaran, ito mismo ang isa sa mga aasahan umano na posibleng maidulot ng naturang batas kasunod ng implementasyon nito. Maalalang nauna nang inihayag ng kagawaran ang pagkatuwa ng tuluyan ng mapa sa batas ang Konektadong Pinoy na layon mapalawak ang koneksyon sa bansa. Kaya't ibinahagi ng kasulukuyang kalihim nito na si Secretary Henry Ruel Aguda na target din ng kagawaran na masigurong may internet sa lahat ng pampublikong eskwelahan sa bansa. Anyaya, nais nila itong may sakatuparan sa pagtatapos ng taon kasabay ng planong malagyan din ng koneksyon maging ang mga pampublikong health centers ng iba't ibang mga lugar. Kaugnay niyan ating pakinggan si Secretary Henry Ruel Aguda ng Department of Information and Communications Technology. Oo. So, ano yan? Yes, di ba? Yung DepEd, may deadline kami ni Presidente. By end of this year, sabi niya, lahat ng DepEd schools, bundok, isla, dapat connected na. Tapos next year, ang order sa amin is lahat ng health centers and barangay hall. So, siguro mararamdaman nyo kaagad yan by end of this year. Tapos yung complete implementation, baka by end of 26. Basta sigurado bago matapos yung termino ng Pangulo, kahit saang sulok ka ng Pilipinas, meron ka signal. Baka kapag selfie tayo lang. Samantala, iginit naman ang kasulukuyang kalihim ng kagawaran na ang bagong batas na Konektadong Pinoy ay makatutulong umano maging upang mapaigting ang cybersecurity sa bansa. Ito ay sa kabila ng mga issue na nakitaan ito ng banta lalo na sa pagpasok na mas maraming kumpanya na telecommunications sa bansa. Kaya't binigyan din ni Secretary Aguda na sa sentro ang naturang batas, hindi sa telecommunication companies, kundi sa karapatan ng publiko na masigurong may maayos at maaasahang koneksyon ng internet sa bansa. Kaugnay niyan natin muling pakinggan ang tinig ni Secretary Henry Ruel Aguda ng Department of Information and Communications Technology. Kasi ay yung mga issue kasi pumupunta doon sa mga other concerns eh. Pero pag tinignan niyo yung yung Konektadong Pinoy, nandun yung parang rights of the users. Karapatan niyo lahat 'yon. Karapatan niyo na magkaroon ng access. Karapatan natin na magkaroon ng affordable service. Karapatan natin na pag nagreklamo tayo sa mga providers, immediately na sagutin nila. Karapatan niyo na pag nagka-problema yung billing niyo, ay sagutin nila din agad. Maraming karapatan sa consumer eh. So, parang yung usapin ba na pupunta dun sa mga telco. Pero hindi, yung Konektadong Pinoy ay para sa mga internet consumers, para sa mga Pilipino. Sa pagpapasabatas ng Konektadong Pinoy, layon rin dito na makahikayat ng mga bagong internet service providers sa bansa. Habang tiniyak naman ng kalihim ang pagkakaroon ng pagpupulong kasama mga stakeholders para sa draft ng Implementing Rules and Regulations o IRR. Target itong matapos ng hindi lalagpas sa loob ng 70 araw. Live mula dito sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Grant. Yes, Bombo Genesis. Yung sa nababanggit mo kanina sa dulong bahagi ng report, Implementing Rules and Regulation, nitong bagong batas, layong ilabas sa loob ng ilang mga araw. May nailalabas na ba ang Department of Information and Communications Technology na posibleng nilalaman nitong kanilang binubuo na Implementing Rules and Regulation? Bombo Genesis, ang tanging kinumpirma pa lamang ni Secretary Aguda ay yung unang draft na kanila nang naunang ginawa bago pa maisabatas. Ngunit nang ngayon ay naisabatas na ang Konektadong Pinoy, anyay, magpupulong muli sila upang bumuo muli ng draft na siyang gagamitin para sa Implementing Rules and Regulations ng Konektadong Pinoy. Ngunit sa kasalukuyan ay kanya pang patuloy na sinasabi na sila ay bubuo pa lamang ng draft at wala pang tiyak kung ano yung nilalaman pa muna nitong Implementing Rules and Regulations. Bombo Genesis. Kasi sa unang report natin sa kanya, parang dati na silang bumubuo. So noong nag-lapse into law, itong Konektadong Pinoy Bill nitong the other day, meron ng draft dati. Ano to, papalitan ba yung draft na yon o hindi naman na? Bombo Genesis, yan yung nais natin makumpirma mismo kay Secretary Aguda sapagkat yan nga yung una niyang sinabi na merong draft
silang ginawa bago maisabatas. Ngunit ang tangi lamang sinabi ni Secretary Aguda sa atin ay yung hindi umano ito po-focus sa mga telecommunications companies, kundi layo nila na gawing prioridad yung kung ano daw yung mas maikabubuti, lalo na sa mga internet consumers. Nais na raw kasi dito sa Konektadong Pinoy yung gawing mas affordable, lalo na yung internet at maging accessible, maging sa mga liblib na lugar o yung mga sinasabi nating rural areas dito sa Pilipinas. Bombo Genesis. Sige, from time to time, update pa rin tayo dito. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Gran. Mula dito sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bast Radio, Bombo! Oras na natin 29 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nagbabala ang Philippine Space Agency sa publiko dahil sa maaari hong bumagsak ang panibagong nilunsad ng China na Long March 8A rocket. Malapit po sa mga katubigan sa Basilan, sa Tubataha Reef at maging sa may Recto Bank, malapit po ito sa Palawan. O bumagsak yun po mga debris ng naturahong rocket. Sa inilabas na notice to airmen mula ho sa Philippine Space Agency, inaasahang bumagsak ang mga debris mula ho sa rocket sa loob ng natukoy ng mga drop zone na tinatayang nasa 130 nautical miles mula po sa El Nido sa probinsya ng Palawan, 55 milya o 55 nautical miles mula sa may Tubataha Reef Natural Park at 27 milya mula ho sa may Haji Mutamad sa probinsya ng Basilan. Nauna na rin kinumpirma ng ahensya na inilunsad ang Long March 8A rocket mula ho sa Hainan International Commercial Launch Center. Yan po sa bahagi ng Wenchang, Hainan, kaninang alas 3:09 ho na madaling araw, ngayon pong araw ng Martes, Agosto 26. Ipinakalat naman ng ahensya ang naturang report sa mga ahensya ho ng gobyerno at mga otoridad bago ilunsad ang naturang rocket. Hindi naman nakikitang babagsak ang rocket debris sa kalupaan o sa mga kabahayan, subalit maaring magdulot ito ng banta at posibleng panganib sa mga sasakyang pandagat, mga sasakyang paghimpapawid, mga fishing boats at iba pang mga barko na dumadaan sa mga nabanggit na drop zone. Maaari rin pong lumutang sa lugar at matangay sa mga karating ng mga baybayin at pinapayuhan ng publiko sakali pong makita ang mga rocket debris, ipagbigay alam sa mga lokal na otoridad at huwag pong lapitan dahil posibleng naglalaman ng mga ito ng delikadong substance o chemical gaya huyan ng rocket fuel. Hinigpitan naman ng pamahalaan ang pagsasagawa ng monitoring sa mga merkado ng bansa upang mabantayan yung posible pong pagmamanipula sa presyo sa harap ng nakatakdang implementasyon ng import ban. Ayon kay Department of Agriculture spokesperson, Assistant Secretary Arnel de Mesa, kasama nito ang Department of Trade and Industry na nag-iikot sa mga establishmento upang magsagawa ng monitoring sa mga ibinibentang bigas. Isa sa mga pangunahing layunin ng monitoring na ito ay matukoy kung may mga negosyanteng magtatakda ng mas mataas na presyo at posibleng gawing dahilan ang import ban o mababang supply ng imported rice upang itaas ang presyo ng mga panindang bigas. Iginiit na opisyal na hindi totoong nauubos na ang supply ng imported rice. Sa katunayan anya, mayroong hanggang 200,000 metrikong tonelada ng imported rice ang pumasok sa bansa hanggang nitong kalagitnaan ng buwan ng Agosto, kung kailan inanunsyo ng Administrasyong Marcos ang import ban. Tuloy-tuloy anya ang pagdating ng mga ito hanggang sa Setyembre 1, ang opisyal po na pagsisimula ng naturang ban. Wala rin anyang kakulangan sa supply ng bigas sa ating bansa dahil inaasahang aabot pa sa mahigit 11 million metric tons ng palay ang maaani ng mga lokal na magsasaka ngayong wet season. Samantala, ipagpapatuloy din ng kagawaran na makasama po ang Department of Trade and Industry ang serye ng inspeksyon at monitoring kapag nagsimula ng ipatupad ang import ban sa susunod na linggo. Oras natin, meron na lamang ho tayong 26 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Update ho tayo dyan sa bahagi po ng Batangas area, mga kabombo, kung saan po ngayong araw ay formal na pong inihain yung kaso laban sa isang district engineer na munoy nanuhol sa isang kongresista huraon o dyan, o yung pong kinatawan ng 1st District ng probinsya ng Batangas. May update, live report si Bombo Isa Cotoner.
Formal nang nagsampa ng kaso si Congressman Leonardo Leviste laban kay Batangas 1st District Engineer Abelardo Calalo na nagtangka umanong suhulan si Leviste ng nasa mahigit 3 million upang hindi umano imbestigahan ng mga flood control projects sa kanyang distrito. Ang mga isinamang kaso ni Leviste ay ang direct bribery, corruption of public officials, paglabag sa anti-graft and corrupt practices at rule of conduct and ethical standards for public officials. Kasabay nito, ibinangag na rin na nagkakaroon ng mahigit 300 million kada taon na Standard Operation Procedure o SOP o yung mga kickbacks mula sa mga proyekto ng DPWH na inilalaan umano sa mga congressman. Anya, ito ay base sa kanyang pakikipag-usap kay Calalo nang sinubukan siyang suhulan. Ayon sa pagbabahagi ni Leviste, sinabi ng engineer na may mga contractor daw kasi na nagagandahan sa kanyang pamamalakad at nais siyang suportahan. Dagdag pa niya, handa na rin siyang bigyan ng pera agad-agad. Ayon pa sa kongresista na hindi raw nagkakaroon ng bidding sa mga DPWH projects sa unang distrito. Congressman daw mismo ang pumipili ng contractor na nagbibigay ng standard operating procedure. Iminungkahi niya rin na gawing state witness ang inarestong district engineer sa Batangas na nahuli dahil sa tangkang panunuhol. Anya, posibleng makatulong ang district engineer dahil sa mga nalalaman nito tungkol sa sistema ng korupsyon sa loob ng ahensya. Kaugnay niyang pakinggan natin ang naging pahayag ni Congressman Leandro Leviste. Kaya ang isang wish ko lang po ay mabuksan ang isip ng ating district engineer, Abelardo Calalo, at ang ibang mga kasulukuyang at dating empleyado ng DPWH o mga kontraktor na maging state witness para sama-sama nating mapanagot ang mga taong talagang nakinabang sa sistema ng korupsyon sa mga DPWH projects. Pansamantala naman munang mananatili si Calalo sa Taal Police Station. Mula sa lungsod ng Batangas, ito si Bombo Isa Cotoner. Bombo Isa? And this is, yes, Bombo Genesis. Doon sa recommendation ni Congressman Leviste na gawing state witness itong district engineer, may tugon ba dito si district engineer? Anong naiparating na ba sa kanya ito? Actually, kanina, Bombo Genesis, sa pagbabahagi ni Congressman Leviste nung naging usapan nga nila nitong district engineer, ang sabi niya nga lang talaga ay parang na-overwhelm itong district engineer sa mga nangyayari. Kaya tila ba'y tikom ang kanyang bibig dito sa kanyang iminungkahing state witness. Pero ang malinaw, Bombo Genesis, ayon kay Congressman Leviste, ay talaga na ibahagi niya naman din talaga yung gusto niyang mangyari na maging state witness. Kasi sila rin talaga yung mga nakakaalam dito sa mga kalakaran sa loob ng DPWH. Tsaka kanina Bombo Genesis, nabanggit din talaga ni Congressman na bagaman naaawa siya talaga dito sa district engineer na nahuli, pero kailangan kasi talagang panagutan at talagang mailabas pa o maisiwalat pa yung mga nangyayaring problema sa loob ng kagawaran, Bombo Genesis. And so far, anong sabi ni Congressman? Wala namang banta sa kanyang buhay after nitong nangyari na operasyon ng Philippine National Police against this district engineer? Sa ngayon, Bombo Genesis, wala naman na ibabanggit si Congressman Leviste na nagkakaroon talaga ng tangka sa kanyang buhay. Basta ang mahalaga para sa kanya ay mabigyan ng maayos na flood control projects at iba pang mga proyekto na makakatulong dito sa mga taga Batangas ng mga maayos na proyekto at talagang magagamit nila. So yan naman talaga ang adhikain ni Congressman Leviste dahil dito sa kanyang pagsisiwalat nga. So ang hope niya din talaga ay maayos na nga ito at bukas siya actually Bombo Genesis na magkaroon ng discussion with Secretary Bonoan regarding this incident, Bombo Genesis. Huling clarification na lamang Bombo Isa. Tama ba na 360 million pesos din lang yung talagang ino-offer kay Congressman Leviste at yung 3 million ay parang pauna lamang sana yon? Bombo Genesis, base kasi sa ating impormasyon, ang talagang deal na napag-usapan between dito nga sa district engineer tsaka kay Congressman Leviste and ayon na rin kay Senator Ping Lacson
Lacson na nasa 360 million talaga ang kanilang deal para nga dito no kay Congressman Leviste. Pero doon sa nangyaring entrapment operation ng mga pulis no, ang nakuha lang muna ay 3.1 million. So initial na bigay pa lang naman yan ng mga contractor no tsaka nung district engineer Bombo Genesis. So yeah, actually kanina no naibahagi talaga ni Congressman Leviste na may resibo yung 3.1 million at talagang sinabi niya na may butal na 0.1 million dahil yun yung nagpapatunay na talagang hinati-hati muna tsaka ipinakita yung ipinakita sa kanya ng district engineer yung naturang resibo ng transaction na yon, Bombo Genesis. Resibo as in black and white? O yung mga pictures? Bombo Genesis, ang pinakita sa kanya doon sa laman ng bag ay resibo, no, Bombo Genesis. So yun yung ating alam na impormasyon at titignan pa natin yung mga follow-up, no, dyan, yung mga developments pa para dyan sa kaso nga na yan, Bombo Genesis. And yung pera pala, galing mismo kay district engineer o galing sa mga kontraktor? Bombo Genesis, base sa kanyang pagbabahagi kanina, ito daw ay ang mga contractors no, ang nais na magbigay sa kanya ng umano'y suporta no na tinatawag ni Congressman Leviste kanina. Itong pagbibigay daw ng suporta ng mga contractors sa kanya, Bombo Genesis. So parang conduit lang itong si district engineer. Sige, maraming salamat. Makiki-update pa rin tayo sa mga susunod na araw dyan sa bahagi ng Batangas area. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bobo Isa. Mula sa lungsod ng Batangas, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 22 minuto bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Kinumpirma ng Philippine Coast Guard ang pagtanggal sa isang Pilipinong Chinese na negosyante mula sa kanilang auxiliary unit dahil yan sa misrepresentation ng kanyang nationality. Ginawang naturang hakbang matapos na punahin ni Senate Deputy Minority Leader Riza Ontiveros ang enlisting ng negosyanteng si Joseph C. ng Philippine Coast Guard Auxiliary na nagpanggap umanong Pilipino tulad ng sinibak na si dating Bamban, Tarlac, Mayor Alice Go na napagalaman na isang Chinese at hindi Pilipino kinalaunan. Ayon kay Philippine Coast Guard Deputy Chief of Coast Guard Staff for Civil Relations Service, Captain Lehani D., agad na nadilis itong si C. mula sa roster ng miyembro ng auxiliary at pinagbabawalan na hindi ho otorisadong pagpapakilala ng kanyang sarili bilang miyembro ng auxiliary. Magsuot ng uniforme at pinagbabawalan din po siyang gamitin ang kanyang ranggo. Base sa kaso sa Coast Guard Region 7, ang misrepresentation nitong si C ng kanyang nationality ay seryosong paglabag sa batas, tiwala at paglabag sa mahalagang katangian ng ahensya. Ayon sa Philippine Coast Guard, naging bahagi itong si C ng Philippine Coast Guard Auxiliary Executive Squadron noong 2018. Indihan niya ikinukonsidera noon ang delisting kay C dahil nakapagpakita siya ng katibayan ng Filipino citizenship at magandang reputasyon. Dinino naman ng Philippine Coast Guard na hindi nakikibahagi ang auxiliary unit kung saan dating miyembro si C sa maritime operations at walang access sa mga critical o sensitibong mga tanggapan ng gobyerno. Samantala, nagsanib puwersa naman ngayon ang Bureau of Immigration kasama na ang National Intelligence Coordinating Agency upang mapaigting pang-ugnayan ng pagbabantay sa borders ng bansa. Binigyang diin ng Bureau of Immigration na ito'y bahagi ng layunin na gawing modernisado at profesional ang serbisyo. Sa pamamagitan anya nito ay agarang matutugunan ng kawanihan ang anuman pong banta sa nakakaharapin o matutuklasan man sa pagbabantay. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ang ugnayan sa pagitan ng naturang ahensya ay magbibigay daan sa hustong pagtutuon ng pansin sa pagkilala sa border control bilang national security. Kaya't kanyang babala sa mga magtatangkapang samantalahin ang immigration system ay haharap anya sa mas maigting pa na United Front. Buhat nito ay mapapalakas pa ang koordinasyon lalo na sa iba't ibang mga ahensya, maging doon po sa mga seguridad ng pagpasok at paglabas sa bansa. Sa iba pang mga updates, siniyak naman ni National Food Authority Administrator Larry Lacson na hindi nito palalagpasin ng mga empleyado na nakakagawa ng iba't ibang regularidad o irregularidad sa naturang opisina bilang bahagi pa rin ng internal cleansing ng ahensya. Sa isang panayam po ng Bombo Radio Philippines, sinihayag po ni Lacson na matagal na silang nakakatanggap ng mga ulat na may uugnay sa galaw ng presyo ng palay, may mga nauunang traders at marami pang ibang mga complaints. Anya, Marso pa lamang nakalipas na taon ay pinalakas at pinalalim na ang pagsasagawa ng audit
sa mga naturang reklamo kung saan halos 54 o 54 ang naihain ng mga show cause order laban po sa mga personnel ng National Food Authority. Maliban dito ay 35 na ang nasampahan ng mga kasong administratibo habang 6 na kaso na ang kasalukuyang iniimbestigahan mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Actually, hindi naman yan masasabi natin agad na issue on corruption. Ganito kasi yun, no? Opo. We have an internal audit department, no, na pagdating ko nga sa National Food Authority last year, I have instructed to intensify audits ng mga operation, etc. So, since then, March 2024, marami na tayong kumbaga na nabigyan ng mga show cause orders, pinapag-explain pag meron tayong nakikita medyo hindi tama sa mga audits. So, mga ganon. And then, out of those show cause orders, meron na rin tayong finailan ng mga administrative cases doon sa mga sarili nating mga tao na medyo tingin natin kailangan na sagutin nila yung reklamo. Ganun. Binigyang diin ng opisyal na ito lamang ay isang patunay na hindi sila humihinto na alamin at tukuyin ng mga personalidad sa likod po ng mga irregularidad. Anya pa, hindi lamang ito masyadong hina-highlight dahil dapat na dumaan muna sa tamang proseso at mapatunayang guilty ang mga personal kaugnay pa rin po dito. Ang mahalaga din anya ay makapag-iwan sila ng maigpit na mensahe na kung mayroon silang ginagawang kalokohan ay siguradong hindi ho sila makakalampas sa investigasyon na isasagawa mismo ng National Food Authority. Okay. So ang mga nature naman ito ay mga simple misconduct, grave misconduct. Ang nature nito, mga minsan nakalimutan nire-record ng tama sa mga logbooks. So yung mga ganon, yung mga stocks, minsan yung quality not as expected. So inaano natin yan. Minsan naman, Bahagi pa rin po yan ng pahayag ng Administrator ng National Food Authority, si Administrator Larry Lacson. Dako tayo sa iba pang mga balita, mga kabumbo, sa mga balitang tinutukan po ng ating mga provincial station. Ang Philippine Army kinumpirma ang pagkakasawi ng kanilang sundalo at ang pagkasugat ng isa pa kasabay po na nangyaring enkwentro dyan sa probinsya po ng Capiz. May update dyan ang Bombo Radio Rojas. Patay ang isang sundalo habang isa naman ang sugatan sa muling naganap na engkwentro sa pagitan ng rebeldeng grupo at 12th Infantry Battalion ng Philippine Army sa Tapaz, Capiz. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Colonel Erwin Romel Lamzon, Chief ng Public Affairs Office ng 3rd Infantry Division, sinabi niya na nangyari ito 3 araw lang matapos nagkasagupa ang dalawang panig sa pareho ring bayan kung saan isang sundalo ang sugatan. Sa nasabing insidente, nakuha sa hideout ng mga rebelde ang iba't ibang uri ng pampasabog at kagamitan. Ayon kay Lamzon, hindi sila titigil hanggat hindi napupuksa ang makakaliwang grupo na nagdudulot ng pangamba sa mga residente. Muli naman itong nanawagan sa mga rebelde na sumuko na sa otoridad at piliing mamuhay ng mapayapa upang maiwasan ang anumang kaguluhan. Ito yung namin, ang objective na lang namin, kung ma-corner na sila kung hindi naman, mag-surrender na lang o taas kamay na lang yan para at least ma-save pa natin ang buhay. Pero kung mag-insist man sila, wala na tayo magagawa dyan. Sabi pa nga, the inevitable will happen. Pero bukas pa rin naman ang 3rd Infantry Division, and although warfare is not really fair, but we have rules of engagement that we will follow. Number 1, we will observe strictly human rights. We will observe international humanitarian law and the rule of law. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 14 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon, mga kabombo, balik ko tayo dyan sa may bahagi ng Campo Crame. Kasabay pa rin po ng pagpapalit ng liderato ng Philippine National Police ngayon pong araw. May mga development po dyan si Bombo Bea Peniza. Formal nang itinalaga bilang officer in charge si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ngayong araw, kasunod ng pagkakasipa kay outgoing Chief Police General Nicolas Torre III bilang hepe ng pambansang pulisya. Sa naging pulong balitaan na ginanap sa Campo Crame ngayong umaga sa pangunguna ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, isang mahirap na desisyon anya
ang naging pag-relieve kay Torre bilang leader ng PNP. Anya bagamat mahirap ang naging desisyon, ay nakikitang kinakailangan itong gawin upang matiyak na iisa lamang ang magiging direksyon ng security apparatus ng kasalukuyang administrasyon at dapat umanong palaging isinasaalang-alang na maganda ang at mapapanatili ang isang bukas na komunikasyon at ugnayan sa pagitan ng National Police Commission at ng Philippine National Police. Kasunod ito ay itinalagaan na bilang bagong pinuno ng Philippine National Police si Nartates epektibo ngayong araw. Ay kay Remulla, si Nartates ay mahusay na nakapaglingkod sa bansa ng may integridad at buong kagitingan, kaya naman si General Nartates ang napusuan ng administrasyon na humarili sa pwestong mababakante ni Torre. Kaugnayang pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Secretary John Vic Remulla. Nartates has served the PNP with distinction. Much less with honor and with integrity. The president, in his while ruminating through the papers and through the qualifications, saw that General Nartates was best qualified to be the next chief PNP. Samantala, kinumpirma rin ni Remulla na si Torre naman ay kasalukuyang kinokonsideran ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ibang pwesto ng pamahalaan, ngunit hindi na ito nagbigay pa ng ilang detalye hinggil dito. Anya, sa kabila ng mabigat na desisyon na ito, kinikilala pa rin ng Pangulo ang husay at determinasyon ni Torre bilang pulis, kaya naman malaki ang posibilidad na maitalaga sa ibang pwesto sa loob ng pamahalaan ang dating hepe sa mga susunod na araw. Hindi naman inalala ng kalihim ang nakaraang manifesto ng ilang pulis na nagpahayag ng suporta kay Torre hinggil nga dito sa naging malawakang balasahan sa loob ng organisasyon. Kumpiyansa umano sa Remulla na profesional ang pulisya at mananatiling dapat o tapat sa kanilang sinumpaang mandato sa kabila man ng mga naging pagbabago nito sa loob ng pambansang pulisya. Kaugnayang pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Secretary John Vic Remulla. The President is considering him for another post in government, and we will know soon if General Torre will accept. Well, I think I am confident that the police force is very professional. I think that they observe their duties, and I think 99.9% of them will uphold their oath to maintain allegiance to the country and to the President. Samantala, Bombo Genesis, nilinaw naman ni Remulla na walang nalabag na batas ang outgoing PNP chief na si General Torre at wala rin mga kinakaharap na kasong administratibo o kriminal na kaso. Pagtitiyak ng kalihim, ang hakbang at desisyon na ito ng kasalukuyang administrasyon ay para mapanatili ang maayos pamamalakad at pagrespeto sa batas at maging sa proseso ng bansa. Yan muna mga updates mula dito sa Campo Crame. Bumbeya? Yes, Bombo Genesis. Sa kabuuan, hindi na talaga dumalo si General Torre kahit doon sa huling bahagi man lang sana? Yes, Bombo Genesis, sa buong naging inaugurasyon nitong si General Nartates bilang officer in charge nga ng pambansang pulisya ay hindi dumalo at hindi nagpakita sa Campo Crame itong si outgoing PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Bagamat sinabi naman o kinumpirma ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na nasabihan naman na prior dito sa naging sa ngayong araw o sa naging inaugurasyon ay nasabihan na itong si General Torre hinggil nga sa kanyang pagkaka-relieve sa posisyon at tiniyak naman niya na malugod dito tinanggap ni General Torre bagamat hindi na niya inilarawan pa kung ano yung naging usapan nila. Bombo Jen. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Bea. Mula dito sa Campo Crame, ito si Bombo Bea Pinisa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga provincial report, ang alkalde ng Ilagan City dyan sa Northern Luzon itinanggi na may kinalaman sa mga flood control project ng construction firm na pag-aari ng kanyang kapatid na nakapagbulsa ng ilang bilyong halaga ng kontrata. May update po dyan ang Bombo Radio Kawayan. Naglabas na ng reaksyon sa City of Ilagan Mayor Jose Mari Diaz matapos madawit ang kanyang pangalan sa Dragon 12 Builders and Construction Supply na kumpanyang pagmamay-ari ng kanyang kapatid na si Jonathan Diaz. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Mayor Diaz, sinabi niya na walang direktang ugnayan ang kanilang hanay maging ang LGU sa mga flood control projects na nakuha ng Dragon 12. Ito ay matapos lumabas ang ilang ulat na napunta
mapunta sa kanilang magkapatid ang ilang proyekto o halos 70% ng flood control projects na nagkakahalaga ng mahigit 1 bilyong piso. Dahil sa naturang issue ay nagpatawag ang LGU Iligan ng press conference para bigyang linaw ang ilang aspeto. Ayon kay Mayor Diaz, ang flood control projects ay sa pagitan ng DPWH at ng kontraktor. Kadalasan na tinatap lamang ang LGU sa proyekto kung saan ito nakaakma dahil ang mga local chief executives ang nakakaalam sa kanilang nasasakupan. Hinamon naman niya ang sinumang may pagdududa na magtungo sa lungsod para suriin ang mga proyekto na batay sa kanya ay hindi ghost project. Dagdag pa niya na walang bahid ng anomalya ang kanilang Records Commission on Audit o COA na siya ring sumisilip sa mga proyekto sa lungsod. Matatandaan na lumabas ang ulat kaugnay sa flood control projects na nakuha ng Dragon 12 Builders and Construction Supply kahit na nauna nang napuna ang kumpanya dahil sa substantial delays sa construction sa mga proyekto mula noong 2021. Ayon sa datos, 16 na proyekto ang nakuha ng Dragon 12 na kung saan 1.4 billion pesos dito ay flood control contracts ng DPWH Isabela 1st District Engineering Office. Again, I don't have any involvement. Whatever transactions to be entered between Dragon 12 and the Department of Public Works and Highway. National government with ho yan. Meron tayong dinatawag na inter-agency respect na we have our own mandate. Ang luwag ng Iligan, 91 barangays po. Dito pa lang, hindi na namin maasikaso yung affairs, addressing the different avenues of services of the city. And they have their own mandate sa DPWH na trabaho po nila yan. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Ang nag-iisang alkalde naman sa Pangasinan na lumagda sa Mayors for Good Governance Manifest, ibinahagi ang kahalagahan ng pagtutok sa maanumalyang flood control projects. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radyo Dagupan. Inihayag ni Pangasinan Manawag Mayor Jeremy Docming Rosario ang kanyang paglagda sa Mayors for Good Governance o M4GG Manifesto bilang nag-iisang alkalde sa lalawigan ng Pangasinan na gumawa nito. Mula kasi sa 44 na bayan at 4 na lungsod dito sa lalawigan at 6 na kinatawan ng distrito ng Kongreso sa Pangasinan, siya lamang ang lumagda sa nasabing manifesto. Layunin ng manifesto na sinusuportahan din ng ilang mga alkalde sa bansa na manindigan sa paghingi ng ganap na transparency, accountability at hustisya sa mga proyekto sa pagkontrol sa baha. Ayon sa alkalde, hangad nito na pangalagaan ang maayos na pamamahala at proteksyon para sa kapakanan ng bawat pamilyang Pilipino at tutukan ng mga budget na inilalabas ng gobyerno para sa proyektong isinasagawa sa bansa. Sa katunayan, ani Rosario na hindi na bago sa kaniya ang pagsuporta sa samahan na nagtataguyod ng good governance dahil matagal na siyang kabilang dito mula pa nang maupo ito sa kanyang umanong unang termino bilang alkalde. Aniya, hindi lamang ang mga maanumalyang flood control projects ang mainit na usapin ngayon ang ipinaglalaban ng grupo dahil nagsisilbi rin sila bilang watchdog sa lahat ng bagay na kanilang pinaninindigan sa bansa bilang mga nasa posisyon ng gobyerno. Ibinahagi rin niya sa bayan ay may mga naumpisahan na at natapos na proyekto mula yan sa Department of Public Works and Highways, ngunit kinakailangan pa rin ng dagdag na proyekto gaya na lamang ng nagawang riverbank protection projects sa kanilang bayan dahil nahaharangan nito ang malalakas na ragasan ng tubig at hindi na lumilipat pa sa kabahayan ang tubig kapag tumataas ito. Especially yung napaprioritize po yung mga medyo kurbada no, na mga ilog dahil doon po nagkakaroon ng pressure pag tumaan ng mataas na tubig, nag-erode po yung mga nililikuhan na mga riverbank protection. No, kaukol dito sa itong mga programang ito. Kaya sabi ko, kapanahon naman, dapat lang naman talaga na biglang linaw natin po ito, malaman ang punot dulo. No? In fact, mayroong direct admission ng ating mga taga-DPWH. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Resida nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1
and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Higit 20 residente naman sa bahagi po ng Balasahan sa Iloilo, biktima daw ho ng food poisoning dahil sa kinaing isda na barakuda. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Sinugod sa ospital matapos makaramdam ng matinding pananakit ng tiyan at pagsusuka na pinaniniwala ang dulot ng pagkain nila ng isdang barakuda. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ng fish vendor na si Jinky Delgado na binili nilang naturang isda mula Estancia at ibenta sa kanilang pwesto sa Balasan Public Market. Ayon pa kay Delgado, may mga suki isang nagmamayari ng karinderyan na bumili at nagluto ng ilang hiwa ng nasabing isda. Kwento niya, sila mismo ay nagluto rin ito sa kanilang bahay at matapos kumain ay nakaranas sila ng pagsusuka, pananakit ng tiyan at panghihina. 5 sa kanilang pamilya ang naapektuhan. Pati asoan niya nila na nakatikim ng isda ay nagkasakit din. Batay sa data ng Jesus M. Colmenares District Hospital sa Balasan, umabot sa 24 ay sinugod sa ospital matapos kumain ng barakuda. Humingi naman ng paumanhin si Delgado sa mga naapektuhan habang kinuha na ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang sample ng isda para sa pagsusuri. Samantala, naglabas ng advisory ang Balasan Care Facility na iwasan muna ng publiko ang pagkain ng malalaking predatory fish dahil maaari itong magdulot ng fish poisoning. Sorry kasi hindi talaga namin yan sinadya na nangyari yun sa inyo. Kasi kami rin, biktima rin kami noon. At saka pinibili rin namin yan sa Estancia Iloilo sa port doon. Hindi talaga namin akalain na ganun ang nangyari. Si Jinky Delgado, isa sa mga biktima. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mga kabombo Caster Nation, tuloy-tuloy lang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos po ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ng ating mga provincial station gamit po yung kanilang sariling social media pages. Sa bahagi ng Iloilo Province at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music, and entertainment station, ang Star FM Iloilo. Ganon din po sa may Negros area, nariyan pong Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa Cebu Province at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa Rojas area naman, nariyan pong Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para ho sa mga taga-riyan sa bahagi ng Aklan, nariyan po ang Bombo Radio Calibo at para sa mga taga-riyan sa Leyte at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us.
Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Brian Gonzales. Concern sa mga pumuluyo sa may barangay Alalasan. Pero kung lang taon sinini mo, hindi lang ni sa barangay Alalasan mo, kung ang pag-istoryahan tamlang on-road na parking. Kay paglampuwas nimo sa barangay Divina Gracia sa distrito Iyasang Lapas, maagi ikaw dira sa ano gani na nga barangay, no? Ang kaiping lang sang Alalasan. Padulong na nato dito pakantos may distrito man iya sang Lapos antes pa man ang Don Esteban paliko ka sa wala kung alin ka sang distrito sang Lapas ara imo on road parking sinadrang daw ginpobrahan sang dalan para lang parkingan. Nagadugang pangin sini Banwa ang huol bangod gamay ginapatigayon sini iyang maintenance, no, kag repair sa mga drainage system nga ini siya ang konektado man sa pump station dira sa may area sang Don Esteban Lapos. Diya mo ning ginatudlo to sang mga pumuluyo sa nagluntad sini iyang sunog la sa barangay Alalasan sang damlag lang nga nangin huol para iya sa makatapos ang Bureau of Fire Protection nga mag responde kag maghikot sa ila sini iyang mga firefighting strategies. Bangod nga may mga precast sini nga mga kabilyada dira nga gina-construct karon. Isa pa gid sa mga problema kay as per information do gin-suspend kuno na ining construction dira tiway sa may nag-obra dugangan pa sa nga on-road parking. Resulta balda. Yanong himuon sang sa bahin naman nabi karon sang on-road parking anong himuon sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Pagkigangutan ni Bombo Brian Gonzales ang nasambitan sining talatapan. Bombo Brian sa report, please go ahead. Ginapangitan sang barangay sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kung paano i-plaster kag i-clear ang mga sasakyan kag motorsiklo sa mga residente sa barangay Alalasan na distrito sang Lapus, Bombo Champ. Iringat ikang kasunod ng reklamong mabutlay ang pagsulod ng fire rescuers kaga sa aton nga Bureau of Fire Protection sa lugar sang nagluntad nga sunog sang Domingo sang gabi. Sa interview sang Bombo Radio kay ICPDMO Head Olgarico Garbanzos, kinahanglan sang koordinasyon sa barangay agod masiguro ang epektibo nga clearing operation. Ginpahayag niya nga may na-deploy nga traffic personnel sa lugar apang limitado ang ilang kapasidad bangod sa kakulang sang tawo nila o kung tauhan. Gintumod man niya ang papel sang barangay bilang sa ka-importante nga partner sang CPMO sa pagpatuman sa mga tikang para sa seguridad kag kaayuhan sang nasambit nga barangay. Dugang pa niya dapat magpangita sang paagi ang DPWH agod may magtutok sa area nga magbantay nga apektado tungod sining pending kag ginkanselar nga ongoing construction na repair maintenance sining drainage sa nasambit nga barangay.
Yari pa ba rin naton ang interview sang Bomboradyo kay retired Colonel Oldarico Garbanzo. Ano ini, ng concern na ini, nag-raise na ini because may sunog sa barangay Alalasan. No? And there was a concern nga daw nabudlayan ang aton nga mga bumbiro because of the illegal parking and because of the ongoing drainage construction wherein ang kontraktor dra man nag-ubra sang mga box culvert no sa area kagti may mga area nga lineage excavated kag daw wala man sang may nagaobra no. These are concern nga no tuwing gatuan naton ini kag ti amo ni no amo na nakita naton nga sitwasyon dira. In so far sa clearing or sa on-road parking sa sina nga area, ang amo na dira ti may plano gimang kaming mag-conduct sang clearing operation sina dira no. These are really concerned gid kay ti balo naman kamo nga ining aton nga di Binagrasya nga dala no or barangay di Binagrasya nagaangot ini sa La Paz Plaza, lapos dira sa Aguinaldo, lapos dira sa Alalasan, lapos sa Landune. Kung tanawon mo ini no major alternate route tani but because of the on-road parking and mga obstruction sa dalan, so amo ini ang gina-raise up nga concern naton. Pero ti kami kung mag-conduct man kami sang barangay operation dira or clearing operation, siyempre ma-coordinate kami sa barangay. Ang barangay dako niyang papel no kay ti gina-require din sila sang DILG every month there should be a compliance sa mga areas nga dapat i-clear nila no. Ti kami ma-complement gi kami sang tawo nga kung mag-schedule sila sang clearing, di kami ma-prepare sang human resource, ma-prepare kami sa amon nga logistics so that makupapani ning mga may mga klampingan kita, may impound kita, no, may gubon kita dira nga mga illegal structure or may kuwaon kita nga mga obstruction no. So amo ni ang ginatanaw naton dira no pagaling kay ti with the ongoing construction no drainage development dira sa area. So na ini na daw naton gingaan naton priority. The problem lang is tidra ginaobrang mga box culvert tapos may mga I don't know kung nagasugod naman sila sang construction dira kay ti pag-coordinate aton sa barangay daw nag-contact ko no. Hindi na ini amon concern, this is the concern na sang DPWH. May mga issues like wala sang traffic enforcers pero ti part inaya sa mga agreement nga ginapirmahan sang kontraktor nga dapat sila ya mag-hire no sang mga traffic marshal nila dira sa area so that ini ang mag-manage no sang traffic sa area because hindi kami maka-deploy dira fully because we have a lot of priority areas kagti ang amon nga mga personnel may mga deployment kita yan no nga ito hindi na nato ni na makover kulang kita sa personnel kagti every day may naga-off no sa aton nga mga personnel. And nakita naton dito nga ang mga directional signs ang mga dapat no mga public safety measures no ay butang nila sa area dapat ini makomply tani sang aton nga mga contractors and ang pinaka-importante gid kung may nag-obra dira dapat nga may mga traffic marshal sila no kwaon man na nila sa barangay o kung din man nila kwaon well then that is the obligation sang isa ka contractor. Pero actually Colonel may pagsugod nila kuno construction nag-coordinate sila sa barangay which is
ngayo na lang niya sang tanod force kumbaga. Pero sa aton nga part, Colonel, wala kita da mismo dira sa sulod sang street nga na wala kita dira iya may naka-assign nga traffic enforcer mismo sa dira gid. Ang amon na bago na magsugod, na-present ko na ina sa amon nga STAPCON. Ang ambal ko sa supervisor naton sa Lapas nga dapat mag-prepare kung may available nga mga personnel. Pero nakita naton nga may mga adlaw nga maka-deploy kami dira, no? Isa lang siguro kabilog. Pero hindi ina ma-maintain for the next nga mga inadlaw. So that is why nga party na sang agreement nga i-comply, no? Dapat may mga na-hire sila nga traffic marshals, no? While the develop drainage excavation ka construction dira. Ato nabatian ang pahayagan ni retired Colonel Aldrico Garbanzos kaga ang proyekto nga na bomba champ according sa iya dako gid ang nagadulot sa pagutang dalan kaga perwisyo man sa mga pumuluyo. Samtang sa piyat sa bahin, bukas man ang barangay Alalasan sa tanan nga drivers sa mga tricycle dra nga handa man sila magbulig sa pagparehistro sila sa pagplastar sang area para malikawan ang pagkadakop sa padayon nga nagapatigay nga anti-colorum campaign sining TPMO as well as hindi mangin upang kung sa blagra sa in kaso emerhensya sa sinang area Bombotang. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Brian Gonzalez sa imo siniiyang follow-up report. Now, there was a time, 2023, I think, no? Sa nagtahaw-tahaw na ang COVID atong mayara sa nga mando bla si former President Rodrigo Duterte nga ibalik sa pumuluyo ang mga dalanon, no? Kag magpatigayon sa clearing operation ang mga opisyales, partikularmente sa mando sa local chief executive. May partisipasyon gid ganako ang barangay under sa mando man sang Department of Interior Local Government. Iho di kang garoya nagsalala utot sang mga kapitan to. Kay ang hambal sang former president kung hindi maklear ang inyo sining mga area, mga dalanon dira, pangkasuhan ni former President Duterte ang mayor. Asod-asod yung mga clearing operations ang ginpatikayon diri sa syudad sa Iloilo, palibot sa syudad sa Iloilo. May assessment from the Department of Interior Local Government. Pagtapos sa to, tiway na tayo ni. Balik na naman ining mga illegal parking, ining mga on-road parking sa mga dalanon. Hindi taman iya mabasol ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Kay hindi lang man iniiya ang ila sining mambal naton primary concern. No? Kay subo nga daan nga tsimpo, balaan nyo naman sitwasyon diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Hilabi pa sa may city proper area. Kag muna bala, kung may isa ka lang diri iya kaalagyan nga ipasirado, daw kuryente mo. Tanan sini malabot. But sa lingon, tanan sini mangin apektado. So, hindi lang katungdanan ini sang ICT-TMO, kundi may dako man diri iya nga bahin kag responsibilidad gid sang mga barangay official. No? So ginapanawagan nato ng mga barangay official sa nasambitan sini nga barangay, Alalasan, ang tupad nga kaiping sini nga barangay nalipat ako ginapatungan sang Alalasan kag sang Divina Gracia, pakadtutos don Esteban.
May distrito iya sa Lapos. No? Nga i-clear na dirang area. Ti kon mag-amo sini iya nga daw sa wala lang, kag daw kasubong iyang waigid sang may himo ang mga barangay official, ti that's the time siguro nga ti Colonel Garbanzo, sir, mangguyod naman kita eh. Di ba? Kay kung illegal park ka, ginaklampahan mo. No? O galing kung klampahan mo naman dira, mga tricycle, mga motorsiklo, or mga salakyan, ti hindi kahulag, madisturbo yun naman yung flow sang traffic, ganaan, ti ang one way, ginahimo pa nga 2 lanes, oh. Sa aton, sini makabumbo. Kag isa pag banwa, ti dapat ang Iloilo City District Engineering Office magplastar man dire. Ano ka bang danan nga ti sa nasat uman kag naobserbaran karon sa mga pumuluyo sa may barangay Alalasan sa Lapas, nga way na iya sa may nagatrabaho dira, tapos ang mga box culvert ara pa sa tunga sang dalan. Ano sistema no plastada nga naguntat ang trabaho dira? Ay initial information nato na ibaluan kiti suspendido kuno ini. No? Pero ini kung tani ni para ni or konektado gyapon ni sa pumping station. Sa aton sini nga mga kabumbo, tilan tawa ba lang epekto sini kung magpadayon ini nga suspended or hindi pagulagon, no? Tiwa iya sang taga Iloilo City District Engineering Office nga way man sila adlaw-adlaw nagalabay dira. Kag hindi naman sila kalabay dira kay ang opisina nila ari dire sa may Mission Road. Oh, huol ini iya para sa mga kauturan naton nga nagalabay dira. Kag ining Divinagracia to halando ni Lapos, kung si Colonel Garbanzo, pa insakto na major alternate route kung tani ini. Oh? Sa aton sini magkabumbo. Tiyanhon muna kay ginhimo iyang parkingan, major parking area sa mga pumuluyo dira. Kag ti mga punong barangay dira do so wala lang. Ini ka mo magkablaka kay why man ti eleksyon sa Disyembre. Why man sa may maglaing sang buot dira sa inyo kag hindi ka mo mamulot sang butante kay ti dason pa man tong atoy 2026 pa man tong eleksyon, di ba? Di mas maayo kung tani nga hambalan yung inyo sini nga mga pumuluyo nga mangita sila sa ila sini nga parkingan. Hindi nila paghimuon nga parkingan ang isa sa ginakabig nga major alternate route o route, no? Nga mapuslan gid iya sang tanan. Hindi lang na iya ginhimo kay para lang sa inyo. Sa aton sini mga kabumbo. No? Pero ang bottom line sinadre sa aton sini nga mga uturan, mga tagpalamati naton, mga kabumbo naton, why lang yun iya mapadayon mo atong clearing operation nga to? Kay kung yung padayon lang to, kag subong man, ang iya sini iyang mangin resulta kung wala nagasunod is kasuhan ang local chief executive kag ang mga barangay official, sus Maria Kagusip, laban-laban guro subong, hawa na dirang area. Galing kiti dula man to eh. Lain man yabi ang mga napinsaran iya nga mga programa sa ngaton siniya nga bagong administrasyon. Nga kung tani adto banwa, isa adto sa mga pamaagi, agod, no? Ngati malikawan nato ng pagpugok sang dalagan sang trapiko. Kag balaan mo nga wala ka sang grahe. Sagad kimo ka binakal sang salakyan mo. Di ba? Sa aton sini makabumbo kung motorsiklo, mala kung single nga motorsiklo, i-park sa sulod sa inyo sini nga balay. Kung tricycle na, abo na katungdanan sa mga barangay kapitania kung paano sini nila yung i-regulate na dira pangitaan sa parking space. Ining mga barangay, ining mga tricycle nga illegally park sa kilid sang dalan dira sa may area sang
Alalasan, no? Pakanto sa may distrito sa Lapo sa may Halandune. Kagamo na no? Iloilo City District Engineering Office, ano na yung plastada sa project nyo di raw? Tilantawan nyo bla? At the end of the day, sinong nagantos? Pumuluyo gyapon. Pero ang nagpundo ni para iya nga mayara sa nga ipatigayon sini nga mga proyekto nagikan man sa taxpayer. Pares man din sa Jimbasa diyo. Ti kay as per information, expired ang ila sini iyang permit para sa road closure. Di why naman na subukubra na yo. Ti sino ka sufrer, sino gantos. Pumuluyo gyapon. Ti ka gaguhan ni sa nga kung sino man dira nga mga gago-gago kagagagagay. Lilintukin siya. Nagsagad kamo inyo pinaugtas siya. Do matsyag ko sino mga sipunon kamo nga mga bata nga grade 1 section 59. Ang inyo lang yung mga interest na yung inaulikid nyo, ang mga pumuluyo nga nagagamit, katulad sinisang dalan yung basa dira, sa tag sa kamataglaw, sa tag sa kamatagadlaw, ginapasilutan nyo inyo iya. Yan o klase pang gobyerno ni aton man. Wisit. 22 minutos sa nakaligad sa takna sininga, launa. Sa aton sininga panumbalik ka banwa. Ang Iloilo Provincial Health Office nagpagwa na diri sa nga ilaman karon iyang investigasyon kag assessment sa sining nagluntad nga mass food poisoning dito sa Banwasang Balasan balikan tani matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 22 minutos na nakaligad sa takna launa. Pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kun wala ka nagahampang sini umpisahin na suno sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 Plazuala de Iloilo Billboard of Activities for August 24 to 30, 2025. August 30, Sabado is the last Saturday of the month. Apang it is not the least bangod ang retro band, ang Saliwat will be on the stage with many of their collection of oldie goldie songs and more sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa August 31, Domingo,
Ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyag. 9 minutos na kaligad sa tatna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isudto sa UFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo. Ang Iloilo Provincial Health Office nagpagwa man diri sang ila sining assessmento. Natuhoy sa sining mass food poisoning sa banwasang Balasan, Iloilo. Kung sa hindi nakakaon to ang mga pumuluyo to sang bansa nga isda. Ining bansa nga isda, kampiyon gid man nimo sabawan mo, no? Kag makahuli ka sa isa ka bansa o kung makadakop ka sa isa ka bansa nga isda bilog, ining barakuda. Tungaon mo siya. Pagtunga mo, ang isa ka tunga halin sa ulo abis, tas tunga-tunga sa bawan, tula type o kundo sigang type, bisan ano lang, basta may sabaw. Pero mas namin mga ruwaslom, makahang-kahang bla. Tapos, ang bilin nga tunga, sugbahon! Sos, Maria kagusip ko ng regular sa nga tigang yung isa butang na to na mga 4 salmon, di pwede mo gurumi mo anom. Kay damo gini mambal nga may kanon ba da? Bisan dukot lang Ugaling natabo gali sini banwa sanding man sang pagpangusisa dito inisyal sa Balasan local government unit. Ti nakakaon gali ni sang butiti kag sanding man sa panaysayon ni Ma'am Jinky kigina. Delgado, no? Kakaon gali ni sang butiti kay pagbukad nilang kasudlan to sang bansa. To may mga butiti pa mo probasin siya sa mga nagapanyaga ha. Check naton si Bombo Pauline Piliora kay may ara sang
statement madri from Iloilo Provincial Health Office. Bombo Pauline sa report. Please go ahead. Nagpapadayon man diri Bombacham ang investigation man sa local government unit, and at the same time sining Iloilo Provincial Health Office kung may ara padugang bala nga mga apektado apan based diri sa buong sa latest information nga nag-release man sa advisory diri ang local government unit, most especially ining Balasan na primary healthcare facility, agud nga mahatagan man diri sang awareness ang mga taga didto man sa Balasan, and at the same time ang mga kalapit man didto nga banwa kag sa usan na lang aware sa general public. Sunod diri kay Doktora Maria Socorro Quinion, ang head ng Iloilo Provincial Health Office, sang Agosto 24 sang hapon nagdara sa may bahin sa Jesus M. Colmenares District Hospital sa Malbog, most especially sa may bahin dara sa may bahin sa Balasan, nakabaton ini sang 8 ka pasyente ang ilang emergency room nga may ara sang sintomas kaangay sang allergy, sugod sa pagkaon ni sining bansa o kon barakuda nga isda nga ginmakal sa Balasan Public Market. Kapag sa date, una naman din na interview kagina sa aga, kagilayon nga coordinate ini sa Balasan primary care facility para talaga kaigo nga public health intervention. So kabubusan sa subong parehas diri or sa statement ni Mayor Filomeno Genzon, may hara sang 26 ka pasyente, dala ang pamilya na diri sang nagabaligya kag tanan gina-manage man diri either outpatient man diri sila or ara sila sa bahin sang ER, pero wala sang may gin-admit diri Bombacham sa Iloilo Provincial Health Office. Ang sintomas nga ilan na experiensyahan amo ang paglingin sang ulo, rashes, numbness or nagaplaminhod ilang alawas, pagpinpot sang dughan, kag ang iban ginahapo ini siya Bombacham makita mo patimaan nga duga yung may ara bala sang allergic reaction kag may na poison or nahilo man ini. So tanan nga apektado diri nga individuals sa sining mga tinion naga-improve na ang ilang kabtangan kag bilang parte sa investigasyon naga-coordinate na gani diri sa bahin sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung BFAR kung inigid man ang rason kung may ara or ano klase nga toxin ang makita dito sa lawas sang isda or sa meat sang isda, kung may mga contaminants ini siya ti subong ang advisory sini nga event ginapadayon nga ginapagkuan padayon pa kung amo to nga gin-mention naton nga kung may ara pa diri sang may dugang pang-apektado, tinaga-release na didto ang Balasan Primary Care Facility. Tinakalampot naman sa ibang mga pumuluyo kung sino pati ang abiso lang diri danay sa lokal nga panguluhan sang Balasan, and at the same time ang Iloilo Provincial Health Office ikawan danay ang pagkaon sa isda ilamiragid sang bansa na inibobotsyam for awareness and para sa security na lang sa sining mga tinion until nga maabot ang resulta gikan sa Central Office sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR. Yari balay pabati naton ang aton ng interview kay Maria Socorro Quinion, ang head sa Iloilo Provincial Health Office. Regarding sa clustering of foodborne illness sa Balasan, Iloilo. Sang August 24 sang hapon, ang Jesus M. Colmenares District Hospital sa Balasan nakabaton sang 8 ka pasyente sa ila emergency room nga nagasintomas kaangay sang allergy. Humalin nagkaon sang bansa nga isda ukon barakuda nga ginbakal sa Balasan Public Market. Ila inigin coordinate kilayon sa Balasan Primary Care Facility para sa nagakaigo nga mga public health intervention. Sa dugang nga investigasyon sang Balasan Primary Care Facility, naglambot na sa 26 ka pasyente ang nagkasintomas nga nakakaon sang parehas nga isda, dala na ang pamilya sang nagbaligya. Tanan ini sila ginmanage either sa outpatient department or sa emergency room kag wala na sang may gin-admit. Ang mga pinaka-common nga mga sintomas nga nabatyagan sang mga pasyente amo ang paglingin sang ulo, rashes, numbness, pagpinot sang dughan kag ang iban ginhapo. Sa subong tanan nga apektado nga individuals, naga-improve na ang ila nabatyagan. Kag bilang parte sang investigasyon, ang Balasan Primary Care Facility nag-coordinate na sa BFAR kung sa diin
nga nagpasa na sila sang sample sa isda para mahibaluan kung inigid man ang rason nga nagsintomas ang mga nakakaon sini. Kag kung ang isda gid man ang rason, basi mahibaluan sa ila testing kung ano ang yara nga toxin o kung contaminant sa isda. Sa subong nagahulat kita sang results sang testing sang PFAR kag sang ila advisory party sa sini nga health event. Padayon man ang monitoring sang Balasan Primary Care Facility sang ila community kung may ara pa dugang nga apektado. Kag nag-release naman sila sang advisory nga samtang ginaimbestigaran pa ang rason sang pagsintomas sang mga pasyente, likawan anay sang mga pumuluyo ang pagkaon sa mga dalagko nga isda. Ilabi na ang bansa ukon ang barakuda. Si Maria Socorro Quinion, ang head sa Iloilo Provincial Health Office of Bombacham. Alright, pero may mga ginman sang sandig sa record sang Iloilo Provincial Health Office, wala iya sang seryoso gid nga batsyag abi or nagpabilin sa ospital, lunsay man outpatient Bombo Pao. As of sa information or based this information, ang pag-abot dito sang natabo ining insidente starting August 24 na management rin mostly outpatient diri gidala sa ER pero wala sang gid-admit Bombacham. All right. Ini si Bomba Paulina Vitilio Peliora and this is Bomba Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbu. Salamat kid Bombo Paulina Piliora sa imo siniiya nga follow-up report. Ti mayo-mayo na lang niya sa aton sini nga mga kabumbo kiti mo ning na tabo wala sang may nagkalatamaan to sa mga nakakaon sang bansa. Ang panawagan na sa Iloilo Provincial Health Office ti likawan na pagkaon sang mga dalagko sining isda particularmente ning bansa ti do kumambal sini naton do isolated case lang ni kiti ining mga predator nga sahi isang isda ang kaunon sini nila ang mga magagmay man sining isda ay tinatabuan gruto yung nadahulik to sang binakla nila ni sa may istansya no ang nakakaon sang butite or puffer fish makahililo gyman yung butiti mo deadly gani niya no sa aton sini nga mga kabumbo pero dito sa may Japan ang mga chef nila to mga eksperto ginakilaw lang ani nila ni o galing kiti nagadepende kuno ni sa pagkuha nimo sang part sining puffer fish nga amo ni ang makabig nga makahililo nga sarang nga makapatay sa isa ka tawo kon ini ang iya sining makonsumo. Tinatabuan lang itong ang bansa, itong nadakpan nga nakakadto tuya sa mga taga-balasan to. Nakakaon sang butite. Yan mo nang ginhalinan sa ila sining pagka pagka food poison. Pero kung mga isda man lang dagko, lain gid ako mga dagko nga isda, mga hiniwa, sugba kag sinabawan, kampiyon gid man Pero muna nagakadapat nga malimpyuhan gid sang Mayo kag ang panugyan sang IPHO nga likawan lang anay. 40 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa gihapon sa malatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Isa patay sa pilason sa bahin sa Philippine Army sa engkwentro nga nagluntad sa may probinsya sang Capiz. Lain man to yung enkwentro sa nakaligad sa itong mga inadlaw. Ining kagapon sinilain pag ining enkwentro naman. Sa aton sining mga kabumbo kag istoryanta karon mga nagkalain-lain sining impormasyon man natuhoy sa pagpahalin sa pwesto bilang Chief PNP sa kay former PNP Chief Nicolas Torre. May iban siniya naganambal man nga daw naglapaw na sa latid, daw nasubrahan si PNP Chief Torre sa iya sining mga ginpang himo or iya sining mga mando nga may mga nasaklaw na or nag-over the bakod siya.
No? Sa aton sini makabumbo may ara man nagambal nga ti malabo may disgustuhan na inis lang aduwa ni DILG Secretary Rimulya. Oh. May mga nagahambal man sini Banwa nga ti may nasalapay si General Torre nga abi aguro kay kumo Chief PNP siya. Hindi amo sini kagamhanan ang iyang nasalapay kay Waisek Malo. Mas gamhanan pagin siya. Istoryanta na later on. Check tanay. Si Bombo Hana Andasa sa yaman sining follow-up report. Latest sa sining encounter dito iya sa may Banwa sang Tapas, probinsya sang Capiz. Mabuhana sa report, standby. Oras naton, 41 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa, driman sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto. Nakibot ang tanan, matapos ngati sining aga lamang, lanog ining impormasyon nga gin-relieve na si former PNP Chief Nicolas Torre bilang PNP Chief. No? Ti plastata na literon dahil lang kaya rin as bumbuhanan. Plastata na literon kunong mga nagklinabo bla. Check tayo sa bumbuhanan sa bumbuhanan sa report. Please go ahead. Ginakasubo-subong sa 3rd Infantry Division Philippine Army matapos nga ginarawian gid sa kapasi ang isa nila ka-upo diri sa diyon sa ining enkwentro nga nagluntad sa may boundary sa tatlo ka mga barangay. Amo ang barangay Agpalali, barangay Artus, kag barangay Tabon Tapag Capiz. Ito nga iyan sa Philippine Army kag mga nabili niya miyembro sa Central Front kag Regional Centro de Gravidad sa Bombocham sa Committee Relief Panaya. So even though nga ti Andes Mansell ini sila, but then ini sa hapon ang mga nabili nila nga miyembro ang naenkwentro sa katapos sa Philippine Army. Kung madadaman naton sa Biyernes, may naguntad man nga masobra 5 ka oras nga enkwentro ito nga nila nga kung sa diin madamong ang gina-augment diri nga katapos ng Philippine Army, but then ang na-recover ang pinakamakadulitan sa rebelde, but wala pa ma-account at may baluan kung sila din ang sa ilang bahin ang gibawian sa kabuhi o kung napilasan sa ining enkwentro. But then kahapon na adlaw, Agosto 25, may natamo naman nga ikaduha nga enkwentro diri sa tunga sa 12 sa Infantry Battalion kag amo sa gihapon. So idiri na verify pa sang mga soldado kung inigidman ang miyembro pa sa RSCG upon receive hindi sila o kung naay naman nga grupo ang enkwentro sang mga soldado sa diri sa may Tapas Capiz sa Bombocham. So diri man ang ining gidawian sang kabuhi sa kahapon gid lamang ang amo si Staff Sergeant Coopera o kon si Staff Sergeant John Ray Coopera. So ino siya ang tumandok man sa Haniway Iloilo at ibigay sa information ang iya indiri nga amay ang yara iya sa may o pamilya sa iya amay dira sa may bahin sa Haniwa Iloilo, but then sa aton report kumpirma man sa tilaman diri sa mga miyembro sa pamilya nila nga nagpabutyag sa kasakit sa ilaman nga Brachagon amo ang diri sa may area sa district sa Sangharo ang ining nagapuyo ang ining soldado Bombocham. So diri man nakita man natin nga may kamataan but ining sumutubog yun sa pamilya nila, but then wala na diri sa may mahimo ka sila ulit sini nga mga moments pa ni kaupo diri sila nga soldado kada nakimot man ito actually diri ang family niya nga nag augment ni sa may on field kay sa opisina kung siya nag-duty sa 12th Infantry Battalion, but then diri gina kumpirma ni Colonel Romel Erwin Lamson nga siya diri ang involved kag gidawian gid sang kabuhi sa enkwentro na naglungtad sa Tapag Capiz. Ipabati naton ang naging pahayag man ni Colonel Erwin Lamson. So, doon pa rin sa Agpalali pero in a different location, basta Agpalali Tapas Capiz,
firefight lasted about 10 minutes at 7:45, so 10 minutes, 7:55 matapos. Then nag-withdraw ang kalaban. Ito pa rin yung Central Front at saka RSDG. The other one is 10:28, ano naman to? 12 IB pa rin ang nagdadala, conducting pursuit operations, encountered the same group. Okay, sa CF dismantled, saka RSDG dismantled, all of KR Panay. So barangay Agpalali pa rin, pero at different location. Firefight lasted about 10-15 minutes and then nag-withdraw naman yung kalaban. So after the firefight, we discovered that there was one wounded in action and one killed in action. Parehong sarhento. Okay? Okay, so bali member or ano sila sir, part sila ng 12 IB? Well, part ng 12 IB. Part ng 12 IB. Oo. Okay. How about sa part po ng mga rebelde, sir? Sa part ng mga rebelde, undetermined eh. Hindi pa nagbigay ng complete comprehensive report yung 12 IB, pero wala ding captured items. Kumbaga, what we are still maintaining is yung nandoon sa 5 nung Friday. Okay, so bali ay yung mga nakalaban po nila noon sir nung sa Agpalali and Artus nung Friday. Ganon, same ba rin po ba sir kahapon? Well, it might be another same kasi under pa rin naman sa yung Central Front at saka RDG. Okay. May mga details po ba tayo sir sa namatay sir nitong part of Philippine Army? Bali, ang detalye lang, parehong sarhento. Ang isang na wounded is sustained left shoulder and right hand gunshot wound. Ang isa naman, medyo fatal kasi sustained lower abdomen gunshot wound. Amo na tong maski pag-abot dire ang pagtanaw sa amon mga doktor, nandun pa rin yung bala sa loob ng katawan. Kaya medyo malungkot kami nung dumating yung balita na yan. Oo, bali isa lang man tani ang pilas niya sir but fatal kaysa iyang abdomen nga part sir. Okay, may mga details bala ini sir if taga-diin gid ini si I still have to get back to you on that kasi nire-respeto nagre-reach out pa kami sa family para yung privacy nila na ito na nga sinapit nung parente nila. So, lang muna natin. Respetuhin lang muna natin yun. Okay, sige. Okay. Sir, okay, wala pa po tayong recovery sa kahapon, sir, no? Wala pa. Sige. Hopefully, may mabalitaan tayo ngayong araw, pero hindi ngayong umaga. The whole day tayo mag-monitor. Okay. May lang po, sir, ng 3ID ni Sir Lamzo, ni 3ID Commander regarding po dito sa nangyari na encounter sa Tapas Capiz, sir. Bale, ang directive is really to conduct relentless pursuit na. Kasi natuntunan namin kung diin sila harbor, kung saan yung area na kumbaga very supportive sa kanila. But then, as a result of the local populace giving us much information about their whereabouts, yun na-appreciate namin yun. Kaya pupukan na talaga itong sa 301st, under sa 301st, yung 12 IB, 61st at saka 82nd IB. Nabatian diri Mamusyam ang naging pahayag sa Chief ng Kawit Press Office ng 3rd Infantry Division Philippine Army, Colonel Erwin Romel Lamzon. And diri gina-expectar nga sa masnod nga inadlaw o na anytime of the day, laban naman patigayan ni Watsang Infantry man sa mga rebelde nga grupo and Philippine Army matapos nga wala pa gid na account diri fully kung pila gid ang numero sa mga rebelde nga grupo and kung ang ilang mga recoveries man diri Bombacham despite ang Friday nga na recover iya sa 12th Infantry Battalion but then ini nagpapa naman sa press release and mensahe mismo si General Michael Samson ang Commander sa 3rd Infantry Division Philippine Army and ginakasunog niya ang iming natabo sa ginabtan man sa ni Sergeant John Ray Coopera Bombacham. All right. So ining nagtaliwan ti taga probinsya ni sang Iloilo gid bombohana. Ang pamilya ko na sini ang iyang pamilya sang tatay niya but then diri na
lakot man nato diri ang bahin sang iya nga daw diri. And diri sila actually dito sang Haro, Mambotsam nagapuyo and tumugid sa bahin nila kay ikaw uli sini nga pagpuli masami ini nga nagapanghagad nga mag-inom kag mag-istorya of course kada puli diri sa may syudad sang Iloilo, Bombocham. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andaza. 51 minutos na kaligad sa takna sining launa. 3 lamang ka bulan ang ginlawig ni PNP Chief Nicolas Torre bilang main man sa Philippine National Police. Sining adlaw nagmarka sang pinakaulihiya sining adlaw bilang PNP chief kay hinublasan ini siya sang katungdanan ay kay gin-relieve na siya mo sa iya sining palangakuan. No? Sa aton sining karon niya nga mga kabumbo. Ano gid man mala ang rason sa likod sang pag-relieve sa kay PNP or former PNP chief Nicolas Torre II? Isandig diri sa aton sining pagpanalawsaw may ara sang heated clash sa tunga ni Torre kag sang National Police Commission or the NAPOLCOM kag Interior Secretary Junvic Rimulya. No? Sa aton sini mga kabumbo. Anong ginhalinan sa ila sining heated clash? Ang sentro sang konflikto ni Torre with NAPOLCOM and SILG Rimulya, amo ining desisyon ni former PNP chief nga i-reshuffle yung iya sining mga senior officer or senior officers kay duwa mo. Nga wala sang go signal from the National Police Commission. Kumadumduman nyo pa sa Agosto 6, gin-reassign niya si Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. sa Western Mindanao, kag promote niya si Lieutenant General Bernard Banac bilang PNP second highest post. Pero si Banac ni kag si Nartates ni klasmitanay ni. Kag si Nartates before pa man nga gin-reassign sa Western Mindanao, siya ni ang second highest nagauyat sang second highest post sa PNP. So, ginpili yan ni Torre si Banac na bangin second highest or iya sini abing malunta iya sini right hand domos na. No? Pero nagauyat kini sa posisyon ay isang liwan kung tiyan mo si Nartates sa aton sini nga mga kabumbo. Tisang nabalaan ini sang NAPOLCOM nagpabatsyag sang agrot ang NAPOLCOM. Ginabypass mo kami how? Nagpagwa sang resolusyon karon, resolution number 2025-0531. Kaginmanduan si Torre nga ibalik niya si Lieutenant General Nartates Jr. bilang second highest man sa PNP or officer sa PNP abi. Now, kag balik man to ya si si Lieutenant General Bernard Banac sa kung ano man ang iya sining posisyon, no? Sa aton sining mga kabumbo. Kag ginhambalan si Torre ining mga third level appointments bala. Kinanglan niya sang approval from NAPOLCOM. Pero si Torre kuno, why nagpati? Why nagpati? Sa aton sining mga kabumbo. Garit niya pa ang NAPOLCOM kag lakip na diri si SILG Secretary Rimulya pinagi sa pagpatigayon sang flag raising ceremony sang Agosto 18 sa Camp Crame kag iya gin-introduce si Lieutenant General Bernard Banac, no? Sa aton sining mga
kabombo sa iya sini nga panibag-o nga posisyon, no? Tapos ining pahayag sa Chief PNP nga ining administrative matter, no? Nya no order, no obstacle, and no challenge can break our unity and our commitment to the nation. No? Ti labot ni dayon sa napulkom to. Sus Maria kagusip. No? Ang mga nagapungko kuno sa napulkom to kon mga lang sila kapugong, nagpinalupok na sila kuno kapusel to nila mo. Sang kakig! Way kaga ano sa mo na. Oh. Ti diri na kag dalom pagid ining dispute kag power struggle sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kay man ang matagid riya ni President Bongbong Marcos na magapili iya nga masunod nga PNP chief ang DILG secretary mo. Tingin pabalo siya, ginambalan siya sa nga napulkom nga muning sistema mo now, ginlapas kita way ga respitar si Turay sa napulkom. Amo sini amo sadto. Nadako na guro uluyas ni. Diri na karon banwa kag sulod ang Malacanang nga palasyo. Sumong adlaw tinagpagwa sang executive or sang order, no? Si Executive Secretary Lucas Bersamin nga permado ining pag-relieve sa kay PNP Chief Nicolas, former PNP Chief Nicolas Torre II bilang leader sang Philippine National Police. Effective immediately ini. Kag gilayon nga pagbando sang turnover of command sa aton sini nga mga kabumbo para kuno nga i-turnover na ang tanan sini nga mga matters para sa smooth transition samtang wala sang opisyal sini iya nga kun ano gimamalang pwede padulungan sini ni General Torre sa aton sini nga mga kabumbo. But kung si former PNP Chief Bato de la Rosa pa, siling ti why iya sang unique kuno ining isa ka ang itabo ni Kitore kay malaman nyo nga ang makapungko lang as PNP Chief isa ka 4-star general ti si Nartatesa, sino to ngalan niya to gani? Si General Nartates, no? Si General Nartates 3-star general ini. Ti ano kunong matabo, most likely ti ara lang sa office of the PNP chief si General Torre kag siya ang maging chief sang Task Force Water Lily. But silikon floating status siya. Sa aton sino makabumbo, kahit hindi pa man siya retired or hindi pa man siya resigned or hindi pa man siya dismissed. So sandig sa layi, hambal ni Senator Bato, isa lang niya kabilog ang maka 4-star, no? Sa aton sino makabumbo. Ano matabo? Pungko as PNP chief or OIC or acting or whatsoever dira 3-star general. Ano matabo sa kay General Torre? O taw-tawos duldol? Amo nang iya sining tawag sining iya sining mangin rolyo. May iban sini nagambal nga ti may posibilidad man nga tanyagan si General Torres ang posisyon sa gobyerno. Bao damo nag-react yun. Nya NBI director. Si NBI director to si Attorney Santiago to. Nag-resign naman to mo. Di man to gwanta sang pamulitika kuno to sa sistema sang National Bureau of Investigation sa aton sini mga kabumbo. Kag damo pa iban sini nagaduso nga si General Torre na lang mauyat sa investigasyon sa sining mga kontrobersyal nga flood control project. Pero isa lamang diri ang matutuod nga hindi gid iya makakas-kakas kung maghambal ka nga General Torre abi, no? Ang iya sini iyang commitment man sa trabaho, ang iya sining performance nga ti wala sang duda when it comes sa paglagas iya sa mga kriminal
may tupa gid siya kay hindi lang siya laban sa sugid. Napamatud-an niya ni during sa sining pilato 13 14 días nga standoff to sa may Davao sa kay Kibuloy. Oh. Siya lang niya ang naghambal sa kay former President Duterte nga kung ano pa hihilain ko yan. Oh. At ubla dumduman yun to sa ara to sa airport to sa holding area to. Oh. Kang ano pang iban sila tinagkasasa sa pagpanghangkat ni Basti Duterte. Oh. Siya lang to, siya do fight to sa babaw karing to kag di may belt man siya sa hawak niya. Oh. Di ba? Oh. Di kung sa ano pa waya ga sugid-sugid si General Torre sa iya sining kapasidad kag kung pananglitan iya nga kung anong nabuyan niya sa iya sining mga sugilanon ginatuman niya just like the 5-minute rule. No? Ang pagpasanto sa body mass index sa mga overweight nga mga pulis ti yaman sa aton sino makabumbo. Oh. Ti ambal gan isang kilala ko nga isa ka pulis ti dalaman ang BMI to. Nya ti untata jita Oh. Di ba? Oh, sa aton sini nga mga kuturan. Anyway, mo niya, no? Siguro ti bangod man sa dedikasyon kag pasyon niya sa iya sining trabaho, over the fence siya. Wa siya maghuna-una ngati may iban pagili sini banwa nga dapat siyang magpanabi-tabi sa iya man sini nga mga hulag. Sa kung ano man sini ang iya sini nga mga desisyon sa isa iya ka organisasyon. Pero si PNP chief former PNP chief Torre ni first ever akademyan, no? Kung maghambal sila kung year PMA year, no? Ti kung graduate kaya sang pareho man lang ng academy mo. Pero kung PNPA graduate ka, ambot kung sakto niyang term ko, no? At kung makagraduar ka dati, nung tawag na si mo, akademyan. Akademyan. Sa aton, sini nga mga kabumbo. Year man palaryo man sila nga punta nila, PMA year, PNPA year, no? Dama mo sila, pro. Labing unang PNP graduate or Philippine National Police Academy graduate nga nag-PNP chief si Torre, no? Sa aton sini nga mga kabumboti si Nartates Jr., si Lieutenant General Melencio Nartates Jr. Amo ni sila ni Lieutenant General Bernard Banak, mga amo ni silang ulihing class ang Philippine Military Academy nga ti sarang pa nga makapungko as PNP chief sa aton sini niya nga mga kabombo. Lapaw na gid ko sa latid sa aton sini nga pagpalayag, standby na sa aton sini nga mga kultura masunod na diri karon ang kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isumamot siya mablang cover kabilin sa imo sang manayanaya sining hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima
Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Not sang tubig, kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paini. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Third prize winner. Iya sini nga mabaton 3,000 pesos nga cash prize. Morning, Bombo Doni. Congratulations gid sa imo. Thank you, Gid. Ano ganing aton kompleto nga pangalan? Nancy De Los Reyes, taga Barangay Baldosa, Tapas. 3,000 pesos sa imo sini nga mga kamot. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos. Bakal sa kinanglanon sa balay kag ipang grocery para nga ang mga prop ihulugon man luwat para sa grand draw. Ginagda ko ang mga barangay ko sa Baldosa, Lapas kag ang tanan niya nagapalamati nga kamo maghulog man sang inyong entry. Kay nagahilapit na gid lang ang grand draw, damuon yung gid ang inyong entries kay ako mahulog pa man gani liwat basi pa lang majakpatan. Basta Radio Bombo Star FM. It's all for you. Kaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, Gid. Sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Balik kita, balik eskwela, balik trabaho, balik sa pagiging busy. Basi may iban dira nag-extend sang ilang bakasyon. Kulang pa ang lagaw, kulang pa ang pahuway, kulang pa ang tulog. Anyway, kita balik man diri sa pagpangalagad sa inyo sa Tuesday edition sang kahapon lamang program. Salamat, Gid, for being there. And thank you sa mga istorya nga inyo, Gid, nga ginapalabot diri sa kahapon lamang program. We really appreciate ang inyo nga pag-participate diri sa aton nga programa. And to those nga luyag man nga mayin kabahin sa sini nga program, gina-welcome gid naton kag gina-look forward ang pag-receive sang inyong mga stories. How to join? Pwede gid nga i-computerize, send an email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton sa gihapon and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. It's a beautiful Tuesday, August 26. Ulihin na ni nga simana para sa bulan sang Agosto. Dusing san ulang to, dugay-dugay, gatika-tika na si Jose Marichan, kung si Bombo Champa. Anyway, diri kita sa pagpangalagad sa inyo, ari na ato ang bahanon for you this afternoon from Nino de la Paz Mas. Updin ninyo ako, this is Tita Regine. Again, welcome. Diri sa KLP, here's the song, Babalik, Balikan. Good afternoon. Ha!
sadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti, at ang dibdib ko ay di na napakali. Nagising ang matagal na ibig, nagising ang aking damdamin, kaya't ako'y aasa na rin. Balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam, kaya't balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman, pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin, kaya ako'y aasa pa rin. Balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam, kaya't balikan kita. Balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam, kaya't balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita, hanggat hindi ko pa nakitatanong ang pangalan mo. Babalikan kita, babalikan kita, babalikan kita, babalikan kita. Yes, that's true. Basta something beautiful. Do ka namin lang yung balik-balikan. No? So, balik-baliki ang mga nagliligad, ang mga nagkalatabo sa inyong kabuhi, kag i-share diri sa KLP. 18 minutes after 2 o'clock sa liwat. Good afternoon, Gid, sa tanan nang nag-join sa aton offline or online. Sa mga ara sa ila panimalay, dira man sa abroad, ginakamusta ko gid kamo. Today, may ara kita diri nga istorya ba ginsulat para sa aton sang isa ka apo nga according sa iya gin istorya gid sang iya nga lolo do recorded pagani. Anyway, this is from Mike sang Balabago, San Joaquin, sa iya nga tigolo panaming o kondepensa. Dearest Tita Regine. Mayad nga hapon, Inday Regine. Ini nga istorya na hanungod sa akon amay. Sa nagaedad si tatay, 14 anyos, isa siya kamanunumog, kapangdumog. Wow. Sa una pa man gali, uso na ang wrestling. So manunumog ang tawag diri sa aton. Tubtub nagaedad 25 anyos, wala ini makatiraw pierde sa dumog, basta lalaki lang ang iya kontra.
3 ka manunumog nga bantog, mga pangayaw, ang ginpierde ni tatay. Kag sa 3 ka bantog nga manunumog, puro gidaog si tatay. Pero sa isa ka babayi nga may abilidad sa kagabihon, didto na pierde si tatay. Gani inday, umpisahan ko ang kasaysayan nga giniistorya ni tatay sa akon. Si Lolo Sebio nga amay ni tatay, taga-barangay Naklob, sakop sang Miag-aw, nakapangasawa kay Lola Cedra nga taga-barangay Balabago, San Joaquin. Ginbugayan sila sa 5 ka anak, 3 ka lalaki, kag 2 ka babae. Ang trabaho ni Lolo Sebio kag sang iya mga anak sa barangay Naklob amo ang panguma, pamanggas kaparay, mais, kag iban pa nga mga tanom, kag panagod ka mga hayop. Si tatay nga nagaedad 14 anyos, siya ang ginasugo ni Lolo Sebio nga magkadto kag magpaninda sa banwa sang Miag-aw, kay ang tinda sang banwa amo ang adlaw sang Sabado. Gapamakal si tatay sa mga asin, isda, uga, luya kag kalamay, kag tabako, buyo kag maskada, kay si Lolo Sebio kag si Lola Cedra nagamama. Si tatay may suki nga nagabaligya sang tabako, buyo kag maramon. Isa ka matahom nga dalaga. Pagkatapos si tatay makapaninda, dayon niya pauli. Gapanglaktod siya sa kabukiran ka Miag-aw. Kay ang Naklob kag ang banwa sa Miag-aw, marayo man, masobra 20 kilometros man. Sa naglakat si tatay pauli, nakaagi siya sa isa ka suba. Dako gid ang katingalan ni tatay, kay ang mga kahoy nga gabok, ginaanod ka tubig pa saog. Pero may isa ka kahoy nga gabok nga nagapasuba kag nagasungsong sa tubig. Sa katingalan ni tatay, iya inigin lagas ang amo nga kahoy. Sang malambot ni tatay, iya adto nga ginpang utod-utod kag ginsulod sa iya bulsa. Pag-abot sa anda balay, ginpresentar niya ini kay Lolo Sebio kag nagsiling, "Tay, ano ni nga klase sang kahoy? Kay ang iba nga kahoy nga gabok ginaanod pa ubos, kag ang iniya nagasungsong sa tubig pairaya." Ginkuha ini ni Lolo Sebio kag magsiling, "May buot ina nga hambalon, ang amusina nga kahoy." Ang ginideya ni Lolo Sebio, ginbutang niya ini sa botelya kag ginbutangan sang lana, kag gintago niya ini. Sang isa ka adlaw, si tatay nagapaharap sang iya baka kag karbaw, kag ginali lang nga nag-abot ang uran, dara ang panaguob kag pangilat. Datingala si tatay sa isa ka dako nga kahoy halin sa ibabaw, pakadto sa may puno nga may nagasadlab kag nagalinupok lang. Sa dako nga katingala ni tatay, pagtapos mabutang sa pwesto ang mga baka kag karbaw, iya iniging kadtuan ang amo nga kahoy. Kag sa iya pag-usisa sa puno sang kahoy, iya nakita ang isa ka bangkil. Uy. So iya to ginkuha kag gindala pa uli. Pag-abot sa balay, ginambalan niya si Lolo Sebio, "Tay, ano klase nga bangkil ni? Nga ang galupok nga nagasadlab pakadto sa puno sang kahoy." Kag nagsabat man si Lolo Sebio, daladi." Ang ginimo ni Lolo Sebio, ginbutang maniya ini sa botelya nga may gabok nga kahoy kag lana. Kag ginsingganan ni Lolo Sebio si tatay, kay ang pangalan ni tatay si Bienvenido. Kag Bien ang iya hayop, so siling niya, "Bien, kinahanglan mag-inom kasi ni nga lana sa 7 ka Martes kag 7 ka Biyernes." Gilayon man nga natingala si tatay kag namangkot, nga atay haw. "Sige lang, sunda lang ako," sabat sang iya amay. Di kay wala sa mahimo si tatay, ginsunod niya ang hambal ni Lolo Sebio sa iya. Sa pihak nga barangay sang Naklob, may fiesta. Kag sa amo nga fiesta, may pagahiwaton. Amo ang dumog kag boxing. So ginahagad sa mga barkada ni tatay si tatay nga magsiling, nga "Bien, sa ruman nga adlaw may fiesta sa pihak nga barangay. Makadto kita to kag maglantaw ka dumog. Kag kung mag-entra ikaw, kag magdaog ikaw, may premyo." Si tatay, naganyat man, kag ginistorya niya si Lolo Sebio. "Tay," siling niya, "sa ruman, sa piyak nga barangay, mamiesta kami, kay may dumog, kag basi makaentra ako sa dumog, madaog pa ako."
makakwarta pa ako. Ang balos man sang iya amay. Kung mapanaw ikaw kung magdumog, kadto ka dito, pero sa wala pa ikaw makahalin, mainom ikaw anay kalana, kag mamanyos. Pagkaaga, nagkadto na sila to ni tatay, kaupod iya mga barkada. Kag pag-abot nila, sadya na ang dinumog. Bata, malam, nagadinumog man. Sa edad ni tatay nga 14 anyos, si tatay nagataas ka 5'1" lang. So, ginpresentar siya sa makaupod niya nga maentra, kay madumog siya. Ginaaragawan si tatay ka mga sultireto, kay naba, kagamay pa siya. Mansig agaw lang sa iya. Sa manugdumog na si tatay, nagkuon siya sa iya mga kaupod nga, siling niya, sa wara pa ko kadumog, ngita ka mo katubig nga akon pagaimnon, kun ako kapuyon. Kagamuman ila pagpangita sa tubig. Sa nagumpisa na ang dumog, durugid ang ginpierde ni tatay. Puro buntol gid. Kundi rako ang da premyo, kag nalipay man ang mga kaupod ni tatay, kay nagdaog sila. Sa nag-edad naman si tatay, 25-26. Soltero ron gid si tatay. Nagpabantala ang mga opisyalo sa bano sang Miag-aw, nga fiesta sang Miag-aw, may paghihiwaton nga dumog. May mga banto nga manugdumog nga pangayaw. Si tatay, ginhagad man sang iya mga kaibahan, kag nagkasugot man siya, pero naglisensya siya anay sa iya amay nga si Lolo Sebio. Sa ana paglisensya, gintugtan man siya, kag ginambalan, nga kung magkadto ka rumaan sa banwa ka Miag-aw, mamanyos gid ikaw lana, basi makadumog ikaw to, kag sa oras kapahuway mo, mainom gid ikaw katubig. Pagkarumaan, adlaw na sa fiesta, upod kang ana nga mga barkada, nagpanyaga sila. Kag pagkatapos, nagkadto na sila sa plaza, kag naglantaw ka nagadumog, kag damo na ang mga tao. May isa ka tawo nga nagkuon. Oh, may taga-Mindoro dya nga manugdumog. Kung sino ang gusto nga magkontra ka na, pwede mapustahan kag may premyo pa. Ti ginabayaw na ang kamot sa taga-Mindoro, pero wara tinagabato. Sanglit ang tawo nga dya, 5'4" ang taas, kag dako ang lawas. Si tatay, ginambalan siya sa iya mga amigo kung makabato siya o kung makasarang. Kag ang sabat niya, kung wala may mabato, batuan ta. Kag ang mga taga-barangay na klub nga soltero, nagsinggitan, kag ginpresentar si tatay. Kag naghambal ang referee, nga putot ko no si tatay, kag ginhambal yaman ini sa taga-Mindoro, kag ang hambal sa taga-Mindoro nga bantog nga manugdumog. Putot man pira, gidraman. Kag nagsiling si tatay, kay wala may mabato sa iya, batuan ta Kag didto gintugtan nga mabato si tatay. Ang pustahanay sa kalo ginasulod. Duha ka kalo. Tupong-tupong lang ang sulod ka kalo. Pare-parehas lang ang pusta. Kag nagmuno naman si tatay sa iya mga upod nga ipreparar ang isa ka baso nga tubig. Kag sanggin tawag na sila duha, kag in-instructionan nga kung sino sa ila ang mangampo, pierde. Kag kung magkaya, kag 3 ka pikpik nga hindi makaliskad, pierde. Kag nagsugtanay na sila. Sa nagumpisa ang dumog, ano nga kadimalas ni tatay, kag ano nga swerte ka taga-Mindoro, kay nalikodan na si tatay. Ginhakwat taga-Mindoro si tatay, ginkaptan sa irok, kag ginpasan, ginlibot sa mga tawo, kag magsinggit. Ano, ilampos or ilampaso o kon ibalandra. Sa ika-3 ka singgit kang taga-Mindoro, nagsabat ang referee. Ilampaso! Sang ilampaso si tatay, ano nga swerte ni tatay, ngang una nga nalupog sa baras, amo ang taga-Mindoro. Kag sa paglupog ka taga-Mindoro, naghingagaw si tatay halin sa analikod, kag nagkadto sa iya mga upod kag mag-inom sang tubig. Sang tapos makainom sang tubig, nagsinggit ang referee nga, liwan! Kag nag-agaway naman sila alima kang anak kontra. Nakapta ni tatay ang alima kang taga-Mindoro, kag ginpuga.
Kung si tatay pa, nagarinagumo lang, hasta butkon na. Kag sa hinali lang nga nalakyudan man ni tatay ang taga Mindoro. So iya iniging kaptan sa kilid sa Irok, kag sa hita, kag ibayaw. Kung si tatay pa, do isa lang kasako nga tapas ang ginahakwat na. Kagin na, laday maniya ini sa durumugan, kagin singgit. Ano, ilang paso o kun ibalandra. Sa ikatlo nga isip, nagsinggit ang referee nga ilang paso. Kag amo nga ginlampaso ni tatay ang taga Mindoro. Una ang ulo, naglubong gid sa baras, kag nagbalik si tatay sa iyang mga upod kag maghambal. Pierde na sila. So ginkaduan ka referee ang taga Mindoro, ginpakaya kag gintrapuhan. Igo nga husisaon, patay gid ang taga Mindoro. Pagkamaan ka mga tawo nga patay gid ang taga Mindoro, tanan nga tawo, hasta ang mga manugdumog, nagparalagyo, kay nahadlok sanda nga maimbestigaran. Ura man kung sino ang tawo nga nakontra ka taga Mindoro. Amo ina, ang nauna nga kadarag-an ni tatay sa dumog sa mga pangayaw. Ang ikarwa, sa una nga panahon, uso ang sakada. Naghingi ang mga soltero sa naklob nga mabuol kang sakada. May antresipo ang sakada, kag kung makaimpas ikaw ka antresipo, may sweldo ikaw. Te si tatay, ginhagad man ka mga barkada na, nga mapanaw sanda sa Negros. Sa wala pa si tatay makapanaw, ginsugtan man siya sang iya ginikanan, kag nagkuon si Lolo Sebio sa iya. Kung magpanaw ikaw sa Negros, daron mo dya ang botelya nga gamay, kay basi makadumog ikaw to, mamanyosid ikaw to, kag mag-inom. Sa madali nga istorya, sang didto ron sanda sa Negros, kung adlaw nga Domingo, wala ti ubra. Ting gina-ideya sang manugtapas, magkadto sila sa suite, SWIT, kay ang suite, amo ang ginaulaan katubo nga ikarga pakadto sa Central. Ang obra ka mga sakada, pang-us katubo, sari-sari nga mga tawo ang nagatiriripon. May isa ka tawo nga nagasaringgitan, kay damo man kita dya. Sino gusto magdumog? Pwede man mapustahanay, pwede man sport lang. Kagang tawo nga ra, may ginakaptan nga taga Sikihor, kag naghambal. Kung sino ang makontra ka dya, taga Sikihor dya, te, wala man may makontra ka na, kay taas ta na, 5'4". Kagin kun ana man si tatay, kang ana nga barkada, nga kun mabato ta na, kag naghambal si tatay, nga kung wala may mabato, batuan naman ni tatay. Amo gid lang ang pagsinggitan ka mga taga-naklob. Ang hambaliwan ni tatay nga ipreparar ang iya tubig. Ginumpisahan ang dumog, kag naghambal ang referee nga ang mag-ampo, pierde. Kag kung magkaya, kag ipikpik ka tatlo, kag hindi makaliskad, pierde. Sang magdumog na, hindi si tatay makasulod, tungod ginbugahan kakalayo si tatay, halin sa ba sang taga Sikihor. Kag nagambal si tatay sa referee, nga mainom siya danay katubig. Pag inom niya katubig, nagpakita naman sila sang ilang mga abilidad sa pagdumog. Kag nadakop gidman ni tatay ang alima kataga Sikihor. Pagdakop naman ni tatay, nagargumo naman ang mga alima kag butkon sang kontra. Ginhakwat naman ni tatay sa hita, kag dakpo naman sa likod, kag iladay, kag magsinggit. Ano, ibalandra o kung ilang paso? Sa ikatlo nga singgit ni tatay, nagsabat ang referee nga ilang paso. So amo, nga ginlampaso niya ini, kagamo nga nalipong ang taga Sikihor. Kag sa pagbugtaw sini, ginmangkot sang referee kung ano, mabato pa siya o kung hindi. Ang sabat niya, hindi siya kasarang. Amo nga daog naman si tatay sa ikaduhan niya nga dumog sa taga Sikihor. Ang ikatlo nga engkwentro ni tatay, nagsaylo na sila sa San Joaquin, kay ang panublion kaasawa ni Lolo Sebio nga si Lola Cedra, malapad ang lupa sa barangay Balabago. Hibalo naton mga kabombo, ano ang natabo sa ikatatlo nga engkwentro.
Alas 2:35 ang aton nga oras. Please stay there. Pwede ka inom tubig, pwede ka kadto sa CR, pero balik dayon. Updinin niya ako sa gihapon. This is Tita Regine. We're enjoying the story diri ni Mike sang Balabago, San Joaquin. 2:35, magandang panambalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Mang program, apang bago naton sugpunan, ang sulat diri sa aton ni Mike, may ara kita aga iga-award nga premyo para sa aton nga winner sa Swerte sa Palengke 2025 promo. Narito na ang isa sa mga winners ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa isang stasyon lang sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke. Talagang maswerte siya at nandito na siya ang ating special draw winner, si Sir Pilahio Garia. Correct ako, sir? Good afternoon, gid sa imo. Ngayong hapon, mga Tita Reg. Taga diin gid ikaw, sir? Ako taga Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City. Congratulations! Ikaw ang ating special draw winner. Kagara na sa imong mga kamot, ang imong premyo, ang 500 pesos nga cash. Palihog, isip mo natin ina, sir? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Ano ang mangyayari sa 500 pesos? Ay, bakal ko ni ma'am sang kon nga maintenance kag ang ibang pang pop of purchase. Good luck sa imo masunod nga pagduhulog sa imo nga mga entries. Kag hindi lang amo ina ang imo nga mabaton, may ara pa kita special edition, limited edition sang aton nga transistor radio. Palihog i-check naton, sir, kiti wala ay na inaka-lock sa isa lang ka radio dial. So check naton kung nagasiga ang iyang LED light. Ara, nagasiga. Nagasiga. Ang sa dalom, kag ang sa babaw. Babaw, gasiga. Check naton ang dial. Kung nagaandar. Kag lain-lain na wala siya naka-lock sa isa lang ka estasyon. Sige, tiyo-tiyo pagid bi, sir. Batian tada. Alright. Okay. Sige. So, congratulations gid sa imo, sir. Anong imo nga mahambal sa imo nga pagdaog? Madam, uga salamat sa Bombo Radio kay nagdaog ako sa buong adlaw. Sige, good luck gid sa imo kag sa mga masunod. Kabay nga makita ay kita diri liwat ha kag maka-claim ka naman sang another prize. Basta Radio. Basta Radio Bombo. Star FM is all for you. There you have it, ang aton nga lucky winner para sa sininga hapon, si Sir Pilahio Garia. And balikan natin ang sulat diri sa aton ni Mike sang Balabago, San Joaquin. So, Tita Regine, malapad ang lupa nanday Lola Cedra sa Barangay Balabago. Kagayad to sanda nanguma, si tatay soltero pa. Nagabot ang panahon nga may fiesta ang Banwa ka San Joaquin. Nagpabantala nga may dumog, kagang bantog nga manugdumog, amo ang taga-antike nga manok ni Jose Bahinas, nga ngaran na si Casiano. Sa gihapon, may pusta kag premyo man. Ginhagad naman nila si tatay, kag ang isa nga naghagad, amo si Jose Sirag, o kon bansag nga gabok.
bansagan siya nga gabok, kaysa kadamuon sang ilaparay, nagagabok lang. Paggamaan ni gabok nga may dumog sa banwa, ginkadtunan niya si tatay kay ginabalan, nga upod kita sa rumaan, makadto sa banwa, kay ako mapusta kanimo. Pagkagabi, ginistorya niya ini kay Lolo Sebio, kag naglisensya. Sa gihapon, naghambal naman si Lolo Sebio, nga kon mapanaw ikaw, mamanyos kay gidanay kalana kag mag-inom. Pagkaaga, nakapanaw gid man sila, upod ang barkada kag sigabok, damo ang tawo. Grabe ang kasadyahan, kay may nagadinumog na. May isa ka tawo nagkuon, nga sino makontra ka dya, taga-antiki dya, may pusta kag may premyo pa. Mataas ang mga lalaki, kag si tatay 5'1" lang. Pero namangkot si gabok kung masarangan niya ini, kag hambal sa gihapon ni tatay, nga mabato siya kung wala may makontra. So amo na lang ang pagpreparar nila sang iya nga tubig. Kag instruction na naman sila, kag nagkadto na sa tunga. Ang kontra ni tatay, sagad magjudo kag karate. Kinapoy man si tatay, sang urihi, nangayo si tatay sang tubig, kag nagbalik naman dumog. Nadakop naman niya ang alima kag butkon sang iya kontra nga nagaragumo lang. Ginlikodan, ginsipit, kag dakop naman ni tatay. Ginhakwat naman ini sa hita, kag iladay, kag magsinggit. Ano, ibalandra o kun ilang paso? Sa ikatatlo kasinggit ni tatay, nagsabat ang referee nga ilang paso. So amo, nga ginlampaso niya ini, kag nalipong man ang taga-antike, kag nagisi ana nga panit sa dahi. Amuria ang handumana ni Casiano kay tatay. Pagkatumbas ang kontra nga wala makabangon, nagkadto si tatay sa iya mga upod kag nagkuon kay gabok. Daog na kita. Kag sang ginpikpikana sang referee si Casiano kag ginpamangkot kun bala mabato pa o kun hindi, ang iya sabat amo nga hindi naku kasarang. Daw haros hindi siya magpati, kay sa bilog nga antike, wala pa sa nakapierde sa iya. Si tatay pa lang, ang putot nga taga San Joaquin, kung sila pa. Amoy na ang ikatatlo ang kadaragaan ni tatay sa dumog. Ang ikaapat, kangyara na si tatay sa balabago nagapuyo, nagapanguma, sultero pa si tatay, wala pa asawa. Masami nila kung gabi pagtapos pa niyapon, may magitara, banjolina, may violin, kumpleto sila sa gamit, kay hilig nanda ang pagkuskus paagi sa gitara. Ang uto ni tatay nga si Tay Daniel, amo ang gakuskus ka gitara sa ila balkon sa uma. Si tatay nagsiling nga, karon lang daw siya makuskus ang iya banjolina, kay mamuhin pa ini. Ang bulan masanag, insakto lang makita mo ang dalan. Sa pagabot ni tatay sa iya pamuhinan, kaghana na ini nga matapos. Iya nakita ang isa ka ido nga nagapungko, mga 4 ka dupa ang distansya. Nakahuna-una si tatay, nga may ido na diri, nga kag-ina daw wala pa man. Ginabugaw ni tatay ang ido, pero hindi gid ni maghalin. Kag didto nakasuspecho si tatay, nga daw malain ini nga ginhawa. Daw hindi ini ido. Kag sa nakatapos na si tatay, nakahambal ini, nga patilawon niya gid ang amo nga ido. Sang ginhanaan na ini ni tatay, ang amo nga ido, nagtigbaliw ini sa isa ka babayi. Kag naghuna-huna, nga lain man gid ginhawa ang amo nga ido. Iya ini gindakop sa ulo, kag pilokon sa hita, kag ginlampaso. Nakatindog pa ini, kag bisan kapira na ilampaso, gabato pa. Kag sa kabuhayon nga lampaso ni tatay sa iya, ginkapoy na si tatay. Sa katingala ni Tay Daniel nga utod ni tatay, iya ini ginsundan, kag didto niya nakita si tatay nga ginasakyan sang ido. Iya nga ginbuligan si tatay. Kag sang nakapahuway na, iya ini ginpamangkot. Kag didto, ginsaysay ni tatay, nga ginkapoy siya kadumog, kag lampaso sa amo nga ido o kon babayi. Ginpamangkot ni Tay Daniel si tatay kung kilala niya ang amo nga babayi, kag ang sabat ni tatay, hoo,
kag pamasyaran ko siya sa adlaw sang Sabado. Tinda sa banwa sang miyag-aw kung Sabado. Nagpanaw naman si tatay, naninda, kag iya ginpalapitan ang babayi nga suki niya sa tabako. Ginistorya kag ginhambalan. Believe gid ako sa abilidad mo. Ikapirata ikaw ginlampaso, pero daw sa wala lang sa imo. Sabat sang babayi. Ang siling mo, bantog ikaw nga manunumog, pirde ka manggali. Pero nagbalos man si tatay, nga mapierde mo ako sa ginabii, pero kung sa adlaw, hindi mo gid ako mapierde. Kagilayon man nga naghambal ang babae, nga huod, mapierde ko ikaw sa ginabii, kag mapierde mo man ako sa inadlawon. Magpasensyahanay lang kita. May abilidad ikaw sa inadlawon, kag amo man ako sa ginabii. Gani, mag-amiguhay lang kita. Ura lang kita tidumtanay. Kag amura ang kapierdihan ni tatay, ang amo nga babayi. Nakapangasawa ni si tatay sa taga-Balabago sa mga pamilya Sibua. Kagaginhatag ni Lolo Sebio nga panaming o kondepensa, ginubos na ni tatay kapanghaboy, kag wala na ini nagpanumog. Kag si tatay, nakaanak sang 5 kabilog. 4 ang babayi, kag 1 ang lalaki. Ang edad ni Lolo Sebio kag napatay, amo ang 104. Amo man si Lola Cedra, sobra man sa 100 ang edad. Si tatay iya, napatay, masobra man 80 ang edad. Kag sa karon, ako ang lalaki nga bata ni tatay, nagaedad 83, kag damo na sang balatian, kag nagahulat na lang sang akong tiyempo. Inday Regine, diri ko lang tapuson ang kasaysayan nga ginbilin ni tatay sa akon. Pasensya sa malawig nga sulat, kag maayong hapon sa tanan. Ang tagpadala, amo si Mike, sang Barangay Balabago, San Joaquin, Iloilo. So as I was saying, ang wrestling, gali nga sports na pa sang una, no? Ari na diri sa aton sa Pilipinas. Tapos ang terminology is panumog. Sa English, wrestling. Kag daw may lain nga abilidad, no? Ining tatay ni Mike, kay may ginainom nga gabok nga kahoy, nga ginbutangan sang lana, kag daw may seremonyas pa yan, no? Nga kung magpanumog na siya, before siya manumog, mainom siya anay, sang ini nga may lana, tapos kung during sang hampang, kung makapoy siya, makatsyempo, mainom gid siya sang tubig. Di, effective. Ano natabo, sa lana nga ato, ginhaboy na lang, kahit di nag-retire na gali, no? Si lolo ni Mike. Anyway, nag-enjoy kami sa mga ginistorya diri sa amon. Mike, asang San Joaquin, Iloilo. Salamat man sa imo nga apo, nga amugid ang imo nga gintugyanan, nga magsulat sa ka magpadala sang ini nga kasaysayan, pinaagi man sa imo nga pag-istorya sa iya. So salamat gid sa inyo nga duha. 49 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tanan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang.
Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa eskwelahan ang pagpractice ang Pahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang Sad Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. Sad Liniment Oil. Gawa ng Sad Marketing. Sa eskwelahan, ang pagpractice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Isunod ang sulat ni Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Bago mo basahon ang akong kasaysayan, maayong hapon kay sa tanang itag palamati sa iyong mga programa ang KLP. Alright, talilanggit ha kay madula ang ating ginabasa diri. Dito siya nagkanto. Okay, sige, ari na kita, no? Inday Regine, ang akong kasaysayan, parte sa buyog. Inday ining buyog, madamo klase. May libog gamay ini sila, gaestar sa gabok nga kahoy. So amo ini sila mabakas magsuyop, may libog o kon libog. Amo ini sila mabakas magsuyop sang dugos sang bulak. Ginahimo nila nga honey. Hindi masyado masakit magkagat. Ang putsukan, daw lago sila kadalagko. Sa talon mo ini sila makita. Masakit mangutot kung hindi ka swertihon, mapatay ka. Ang alingayo, gamay ini, pero masakit magkutot, kagabanog ang agi. Ang pula nga buyog sa duta ga estar, medyo mabuot, pero pinakadalitan. Nakita ko sang kututo nila ang ilaga, nagtiskog lang. Ang itong nga buyog, medyo mabuot, hindi mo lang pagtandugon. Amo ini ang madasig magsuyop sang dugos sang bulak. Makita mo sila kun aga, pero inday, ang buyog nga itom sang ulo kun gabi galagaw. Pero mo sila makita sa plaza, lain nga dugos ang ginasuyop nila, dugos sang lalaki nga layaw. Diyan ka na naman, lo. So, ari Inday Regine, ang inagyan ko parte sa buyog. Aga pa, ginhagad ako sang amigo ko nga manguha sang kamonsil. Galakat kami, nakita ko ang atis, damo luto. Nagpauna-una kami saka. Gulpi lang, may nagbagrong. Nagsinggit ang upod ko, panaog, may alingayo. Ang upod ko naghapa sa duta, pero nakagat siya sa dulunggan. Sa akon, ginudakan ako sang alingayo. Nagpauli ako gahibi, gapirot ang mata ko, gadamol ang bibig ko, ang liog ko gapulula. Ginbulong ni nanay, pero wala mag-ayo. Ginhilanat ako, so amo to, gindala ako sa doktor.
Ginambala na ko ni nanay, nga mirisi mo na, kay aga pa, lagaw ka na. Sa nagaedad ako 18, may inagihan ako sa Putyukan. Ginhagad ako sa akong amigo nga mamista sa Ilabanwa sa Anilaw. Tapos fiesta, ginhagad ako nga mangali sang kamote kag manguha sang Indian mango sa Ilauma. Ang ila talamnan, bali sa Binukid. Nagsaka ang amigo ko sa Indian mango, ako ang gasalo. Natandog niya ang isa kasanga. Gulpi lang, nabatian niya, may gabagrong. Nakita niya, galinupad ang putyukan. Nagsinggit siya sa akon. Taklop ang tabing, dasiga. Dalagan dayon sa katubuhan. Gasunod siya sa akon nga nagataklop sang sako. Sang sa tunga kami sang katubuhan, namangkot ako, ano ato? Amo ato ang ginatawag nga putyukan. Maayo lang nakasulod kita sa katubuhan, kag nakataklop sang tabig. Tani, inudakan sang putyukan ang daw porselana mo nga supat. Pila ka adlaw, ginkaduan sang pumuluyo ang balay sang putyukan. May dala sila, binugkos nga lukay, kagakapote sila. Gintutda nila ang balay sang putyukan. Abi mo inday, kadamo sang hani nga nakuha nila. Diri sa city, may nagpangayaw nga putyukan. Bulan sang Enero, may garden show kami sa Plaza Sangharo. Nagpauli ako sa pagpanyaga. Sa puwerta pa lang, ginsugata ako sang manghod ko, dala tudlo. Ano nga sapat, ina, gabagrong, do hindi man ina layog. Inday kadako na sang ila pagtipon. Ang iban galinupad sa sangasang iba. Kay wala ako kakilala, gintawag ko ang tupad balay namon, kag pamangkuton kung ano nga sapat. Sabat sang tupad balay namon, ay, putyukan, ina, nga ang nakalabot diri sa aton. Delikado ina sa mga bata, dalitan ina kun mangutot, gakabilin ang iya nga dagom. Kuha ka sang laya nga dahon, tipuna sa idalom, tapos bugkos ka sang lukay kag siraban. Sulob ka jacket kag kalo ka. So amo to inday, ginsunog ko sila. Nagpalagyo, pero nakutot gid ako. To inday, tanaw ko, may dagom gid man. Ari inday, nagbakasyon ako sa amigo ko sa Gimaras. Sang didto na ako, daw dalok ako sa prutas. Nakita ko ang lumboy, kadamo sang luto. Dali-dali ko sinaka. Pagkita sang iya nanay, nagsingkit. Hoy panaog, karon udakan ka sang hamtik. Ara na sila, gatipon sa puno sang gabok nga kahoy. So nagkabit ako sa sangasang lumboy, kag maglumpat. Pero nakagat gid ako. Ang akong tangkugo inday, gadugo ang agi niya. Ang hamtik, pamilya sang subay, medyo dalagko, kag itong madasig magdalagan. Amo kuno ini, ang army ant. So muna, damo ang luto sang lumboy, kay ginabantayan nila. Kung gusto mo magkaon sang lumboy, singiton mo. Tapos panyaga, naghigda ako sa idalom sang kasoy, upod ko ang amigo ko, gakaon kami sang adobo nga kasoy. Ginadapal ko kay kanamit. Ginsaway ako sang iya nanay. Hinay-hinay lang sa pagkaon sang kasoy, basi mahubog ka. Kay inday, kanami isang balay sang amigo ko. Ara sa tunga sang sari-sari nga prutas, may langka, may kasoy, lumboy, siniguelas, kapayas, ang madamo, ang suha kag ang pinya. Ang diferensya, malayo sila sa tindahan. Kung tubig, wala sila ga problema, kay duha ka tuburan. Inday, hasta na lang diri ang akong kasaysayan. Salamat. Tagpadala kag tagsulat, Lolo Dencio. Paulo Ludencio, thank you gid ha for introducing to us ang lain-lain nga mga bees kag mga ants. May mga ngalan pa no in Hiligaynon. Dain laing gali na bawa kilala ta lang niya muna no mga buyog, mga subay, pero may mga specific gali nga mga ngalan. Anyway, salamat gid sa imo for another sharing sa sining nga hapon Lolo Dencio Sangharo. Sa inyong mga istorya dira, feel free anytime. Mahulat gid ako sa inyong nga ipadala diri. So i-email ninyo mas better
sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or kung insulat, ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Buwas naman sa liwat nato nga pag-updanay, pag-enjoy sang mga very entertaining nga mga istorya diri sa kahapon lamang program. Magasunod na ang mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Madaming salamat sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon ining inyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.